الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نقدم يدي التهنئة بحلول السنة الجديدة الهجرية، وكل عام وأنتم بخير. À l'occasion du nouvel an de l'Hijr, je vous dis bonne année à vous tous. اللهم آمين. Kwezi watukufu, ngaridjuzisao unu mwaha hindri, unu ndo mwaha ikayao emaisilamu wawafikiana ho mwazo randzi o usiku Mtrume صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم yafanye déplacement من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة. Omroho hahe Maka, heze taabu ne mashaka, wenda Madinatil Munawwara. Halafu wandru wadungana nao hambwa Al-Muhajirun, wao ndo wandru wadungana wafanye hijra. O wandru wakao wake yo hambwa Al-Ansar. O wandru wao nde watsanganyiha na Mtrume pvo yakauroha Makkatal Mukarrama, hakana hamu, hamba mi ndjadjwandza nirohe mahala ninalaya, nazaliwa, naenshi, sha inu amri ya Mnyezi Mngu. Hayi Mnyezi Mngu hamwambia ukana, إن الذي فرض عليك القرآن لرادك. Yahusisiza, yahuamrisha, ngudjo huredjeza. Mtrume haishiya izo Mnyezi Mngu yamwambia, hende hata haone tabiri ya uka nguredjei. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إلى آخر الآية. Apvo nge Mtrume haredjei Madina. Yapvo holiho ndo mroho hatru, harumwa entsi yahatru, ha unono, ha msomo, ha hazi, ha utawa nkodo, ha utawa dhulma. Ezi ndrongoo izo zontsi pia riroha pvo ntsi dju hatru, pvatsina handza, pvatsina uwendza. Inu hambwa الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق, hama ritolwa. Hauka karidjadjo djuwa ubaki pvahanu, pvatso mba indru hula, pvatso madji, pvatso mwenje, pvatso msomo, pvatso unono. Haizo e fursa iyo ndo womba Mnyezi Mngu, uka pvo randisao mwaha wa nyumeni, nidje pvanu niombeleye emaisilamu, o Wakomori. Mnyezi Mngu yawatowe harumwa taabu, yawatriye harumwa neema. Hauka ifasira hijra, iyo ndo tark, ndo mndru utrawo pvahalani pvoko, ndo pvalo mbi, wendo pvalo ndjema, pvalo dhuluma, wendo pvalo uadilifu, pvalo ujinga, wendo pvalo. Iyo nde fasira hijra, iyo nde déplacement. Apvo nge, he namna Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ya déplacer Mtrume صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, ndaye ne mamuhajirin, من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة, ngamumombo Mnyezi Mngu wo yaritowa harumwa entsi yahatru, ha dhulma, ha ulaba, ha ujinga, haina taabu wokodo zaka radjihundra ngasi obligé ritawe. Ritsidjo ulwa warifu, au rifungwa, au riangamila pvala, apvo iyo riroha sha iyo tsi hwandza hatru. Nana ridjwandza riredjei. Apvo ngamumombo Mnyezi Mngu ya mwando, o Wakomori, Mnyezi Mngu yawatowe harumwa unafiki waliyo, bo wendji ngwao harumwa unafiki. Yawatriye harumwa ukweli. O Wakomori Mngu nawatowe harumwa ulemevu, yawatriye harumwa vu na jitihadi. Mnyezi Mngu natowe Wakomori harumwa ujinga, waone e adui wahao, wamwane naye, hau wamtrawe, waone wa kheri nao, wamtsengelee. Mnyezi Mngu natowe Wakomori harumwa udhulumifu, yawatriye harumwa uadilifu. Mnyezi Mngu natowe Komori harumwa nyora, yaitriye harumwa madji. Yaitowe harumwa giza, yaitriye harumwa wewu. Yaitowe harumwa niya mbi, wandru yawatriye Wakomori harumwa niya ndjema. Eze mbwade izo zibarisi entsi yahatru Komori. Kwezi watukufu. Izo ndeze dua ibidi riziombe, yapvo ndjadjo endelea, raha nedja mshukuriyani, na mbeshilani marahaba ba nganyi wendji. Mwaripvesheya eze barkiya, eze félicitations zaho mwaha unu. Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ele beyala, mze Mshago, no wananyaho wontsi piya, Dislove nyontsi piya, Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya ike eze mbwade zilo mo zungoni, neze taabu zilo mo rohoni. Ike omwaha unu Mnyezi Mngu nguzipvanguo, o unafiki ulo mo zungoni no mo rohoni, Mnyezi Mngu ya upvangue, yatowe ze niyambi, yatowe mafitina, ya ndezilo pvontsi dju hatru, ne harumwa emaisilamu wontsi piya, yaritiye ukweli. Mnyezi Mngu yadjaaliye yaronese eza kheri, yarisaidiye rizidunge, yaronese za shari, yarisaidiye rizitrawe. Kwezi watukufu, iyo nde risala ya mwando. Ngaridjo uhadisi pvanu uhusu eze voti zambwa ngizo, hauka yanu mahadisi muhimu, nandzo rihadisi rielewane ya ukana ngapvo wadjo udjibiwa, sha pvanu mi ntsi pvanu ha upvanga wandru, ngapvo wadjo utambiha. Wandzo yapvangwa, nende yaone, o wadungo ulipvwa wandziha wandru ne madjimbo, ze Salim Ali Amiri, neze Samra, neze Zaza na wao, o wandzo yapvangwa madjimbo. Ntsi pvanu ha upvanga mndru. Ngami pvanu, pvo nahundra bahati, natwa shioni no wanizaye. Nasoma mbapvi ntiti, naroha nenda naone namna wanadamu waenshiyo, nadja naone ntsi yahangu, urifanyo contraire, tsidjitowa fidiya nambe. Eka Mungu ha ngeradhi nizo namba wapvo basi, wadunga yapvo, lobotsi. Oha anye kisine, ba ye, bere, ngizo djao. Non, non. Ngammono mbi, ngammono wandru ulwao hifa, ngammono wandru ufungwa, ngammono wandru ufa baharini, ngammono wandru uviolewa, ngammono wandru utorturewa, ngammono wandru kwatsunda mba indru wahala, eze ndrongoo izo tsiniheza utungu. Pvandzi yakentsi ade finyiwe manyata hunu, ngudjodjuwa uzifanya. Sha mimi ngamina utungu, ikayao usiku wa djana ngapvo zuki wangu yanambia ukana, ngamrambuwe koleri yahaho, na mi ngami ndawe sha, ha bahati, mi me koleri yahangu, yo keshindru pvenu hama ndawe. Tsina udjuha niwone mndru enda kazwa fera hapvisiwa ulwa hafu, habombola gari niwone mndru enda hibi miliari yabuliwa nguzunguliyo na ufanya zontsi pia. Tsina udjuha uona mndru yarenge ntsi haina udjoka mwade harumwa entsi iyo ifo yapashiya hau ngudjo fa yapvo yaole. Tsina udjuha uona mndru yarenge ntsi pvoko haina wandzo yasome ifo yangamiye yatre mwana hi privé sha kapvatsi public. Eze ndrongoo izo zintsongeza mimi ngamina utungu. Ngamina utungu ndro. Tsino uka karitsina madji, karitsina mwendje, karitsina msomo, karitsina unono, karitsina mba ndrongoo itsoka yontsi, sha rirudi ngari ulwa wao. Ngapvapvulwa wandru wadjo warilapvize, ngaridharaulwao, ngarimenyelewao ze swala zahatru, ngarimenyelewao ze hafla zahatru, ramba karina udjo enda pvontsi dju hatru, halafu ngamwandzo ndjeni kentsi wanu ndo finywa manyone tseha. Ntsina udjo ufanya izo mimi, owandzo yado tseha daina Azali ngudjo tseha. Owono ka Azali, après mahaya iruma pia. Yo maha mema, eze ndrongoo zahangu izo ndjema, ngudjo djuwa umdunga yamremele koti yampvule zigelegele. Ezangu mimi ngamumwazo ka yo adui. Yo adui, emndru wono ka Azali we mwanadamu ya ukantsi yado tseha daina. Haya, ridjanga ruwano bwana pvanu. Mengo nezo ndrongoo djo zihadisi pvanu. Yapvo ngamdjo kahambe idée yahangu uhusu emahala rapva usoni bwana raiwana bo wa Komori. Ngapvo wendji wadjo udjibiwa, ngapvo wendji wadjo utambiha. Almuradi mi ntsina parti dami na mndru, ntsina ndrongoo dami na mndru. Riwafikiana, riwane. Mbwana, risauve ntsi yahatru. Hayizo watukufu. Ripva uso voti, iyo nde ya mwando, ngamdjo pveha risala pvanu, harumwa omdji mtukufu wa Mbeni, ikayao mina watukufu wendji, niko uwandza harumwa omdji unu, mi andzo mdji unu, wanama wendji waho mdji uwo unandza, pvao. Nami, e mwanama nde udjo kubali. Riumbwa rambwa إنما المؤمنون إخوة. Amdjo djuwa uyengwa ni wa Ikoni, Bandwi, wa Mitsamihuli, Bandwi. Eka Mtrume صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم, hamba eke mwana hangu Fatima weya hibi tsidjo mpvo mhono, kodjo amba mndru yadungao. Yapvo eka tsi yatake mndru ndami, mo mdjini hatru. Yahibi ya mndru plasi, hau yahibi ya mndru dhahabu, kodjo amba mndru yadungao. Ngamdjo pvehe risala iyo, nipvehe risala tsena yahusu mwanama mtukufu, Docteur Shami, Mnyezi Mngu yadjo mhifadhwi, yambarikishe, yamnike umuri mle, holiho ndezambwao. Baada yapvo, ngamdjo pvenua wana ndrongoo pvwikayao owa Komori. Wendji wanambia wapvo faha kwendo wapvo wa parti yahaho, kurantsi baba no wanu rilemewa, kurantsi ba djau, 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 nimoneseni e idée yahangu. Izo nifikiriyo. Nikomante mbapvi eza ndrongoo pvoko ndo zambishiha uhusu e makati rilo nayo yanu, ba ngapvo wana ndrongoo pvwikayao ikao bidi riwapvenue, riwakorishe. Sha yaka muhimu ya mwando ndiyo baada ya rambushiriani mwaha mwema, Mnyezi Mngu yadjo ritowa harumwa ze tabu, ne ze mbwade, no unafiki, ne le fitina, ne ze ndzaya, ne ze nyora, ne dhulma, Mnyezi Mngu yaritowe harumwa ze ndrongoo izo, yarinike za kheri zontsi pia. Hama nde namna riombao, اللهم إنا نسألك في هذه السنة الجديدة الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله, uritaze ne shari shontsi pia, عاجله وآجله. Apvo nge apvo ngarombao Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala ike omwaha unu undjiye mwaha wa kheri, omwando muo, no pvo harimwi wo, no mwiso waho mwaha unu, rihundrane ne za kheri. Emba umri yo yaribakia, rirumiye harumwa kheri, djeri hisendo ika Mngu apvendze, Allahumma amin. Kwezi watukufu, e risala muhimu ya mwando nipveho pvanu. Randzi na ndjiya harumwa e bwana inu, ba inge ntsina hata mbano ngo nadjo shinda nifanye, sha ngamina hamu. Haina mndru ulo harumwa e bwana inu mi handza niwanise nimtsengelee nimwambiye pvanu ngarifanyao. E ngarifanyao. E namna djeri djo usisa wandru pareni. E namna djeri djo umuua. Ba we ibidi ya ulwa weke ngapvo usilamu, weke ngapvo sharia. E namna dje ridjo umshitaki. Eka karitsushinda rawana naye, e namna dje ridjo wona wandru riwane naye. Yapvo, ngamloleyo, ngamfikiri, ngapvo wanama wadjuwa upashiya, eke kwatsuenda Komori sha ngwendao ntsi zindrwadji. Mimi pvafanyiha muhawala ya upvehwa pvahanu, ya djumkilishane ulwawa, e namna mi naelewa. Tsiono ndrongoo zindji zanidjiriya harumwa ele gari lahangu. Apvo ngamwaniso nike prudent na vigilant. Sha ntsi ndo uredjeyi harumwa nkodo. Hauka ba inge tsendi tsilalo hatru mi tso hufa, e mwanashe wangu kadjaka harumwa nkodo haka Morisi, no pvo ya umbwa yafe hafu, Zainuddin. Yapvo ntsina kamba ntsuroha, ntsenda dja, ntsidjo ulwawa, ntsidjo hufa. Ngamdjo henda iho ndjoka wona ukana ça va, ngwe mwendo. Sha pvo ntsina kutsodjirenda daba tsena ina mahala ntsodjisekuwa djao. Nana ike ngamwendo pvahanu apvo nge bidiyo, nidjipange. E namna ndjo shinda nidipviye, ike ngamina ze mwaye za udipva mndru djo kandza yanitambishe. Eke tsi hundru shwaba hani trende mimi nifanye za lazima. Haizo, ngamwambiyo wa Komori ye fikira yahangu mi. Inu tsi ya parti, inu tsi ya mdji, inu tsi ya bavu. Inu nde fikira yahangu, mwananyanyi, ni wanu mbwana. Eza baki yapvo Mnyezi Mngu ndo udjuwo eni yanati. Pvwabaki mezi mishashi na Azali hamba ngwandzo afanye voti. Mimi tsindja harumwa e bwana inu, tsindja harumwa manifestation. Tsielewa ya ukana mi tsi mndru wa siasa. E tsindja harumwa manifestation, ndi ndo usiku Hamada Gazu ya ulwawa. Haulwawa le 9 décembre 2018. Hamada Gazu haulwawa hafu, ela arifu warendwa baina al-mauti wal-hayat, o wadunga apvo warende hazirewa. Randzi ndo usiku iyo ngami pvanu. Hata 2019, le 24, tsidji mars, tsidji mai, Faiswali na Mutwi na wala wadja waulwawa, eze ndrongoo izo zidungu yapvo hata leo, ngapvo tsungo ulwawa wandru wohifa, ngapvo aparisiwa wandru mo, opulwe zitswa kapvatsi sécurité, kapvatsi mba ndrongoo itsoka yontsi. Eze ndrongoo izo zontsi pia ngezendao. Pvangu mimi Fakhar. Tsamba ntsuliliwa. Hamada Gazu, na ela arifu no wadunga. Nidaze nibule ela arifu Saadi na Isamu na Lafevu na wao watsu ya uliliwa, wado manifeste wo. Tsinda tsamba ngamdjo enda zangu, sha tsamba ngambaki pvanu hata pakati djwandazi emndru yani uliliyo wanama. Idja tsena zuki wangu Mutwi no wadunga apvo waulwawa. Sha nga waonda wana kawadju wadjao. Kwezi watukufu. Baada ndeze ndrongoo naziona izo, tsihantsi mazuki wangu wa siasa wadja watawa. Baada ndeze zadjiri harumwa eze voti za ndrabo zila, wadja hunu. Tsidjuwa tsi wanu wandru wa siasa, wanu wana diplomasi, wanu wastaarabu, wanu wandru wasoma, wanu wandru walona mali. Na nibaki République, ndo bali ye mbapvi za banderoli no wanama, rendaro relekiyo pvala, no laani ezitrendwa ziliyo. Tsifanyiza ndrongo izo hata amtsolinda mba habari, ntsuona ndrongo. Ntsuona ndrongo. Hata tsidja tsamba, pvanu dje, pvanu dje, pvanu dje. Tsiwatundu wontsi pia. Mtrulilie na mtrulilie na mtrulilie. Tsihundru, aina mndru kotsona bwa, enda rilinde, enda baki, enda rilinde, enda baki, enda rilinde. Tsielewo. Mi ndjaka uzidju, kaida namna wandru ka uhamba. Sha, ngamina ukane kwamba, enda rilinde mezi mili. Ola hawo wanama wafu. Pvanu tsitawa. Pvanu mndru mshe nge hula. Pvanu mwana nge harumwa ajali. Pvanu kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Ngenda babu, mfumotsanu ngaridjo, ngaridjo, nde mfumne. Kapvatsi yani kwa kurono, sha watsu dama na mdilinde, na mdilinde, na mdilinde. Hama wana watiti, emapolitiki, emapolitisien wa Komori, wadja warendo hama wana watiti, Farantsa wanu pia. Waona, waona. Wallahi, warendo hama wana watiti. Ah, tsielewa, ha. Wanu mazuki wangu, wanu wandru wafanya siasa, wanu wandru wastaarabu, wanu wandru walona mali. Sha mi ntsi djidjinga la utswenda la sekulu habari ni djau basi. Ba inge ngamina utungu. Certes, ngamina colère. Ngamina colère. Hindji. 28 mars, barakallahu fika, mwanama mtukufu Mohamed El Arif Saadi. Tsioneza unda wadani. Ah, ye mafoto na zila pia. E pvanu ngaridjao pvanu namna inu, wala wadjo ritimizi. E utungu uwo tsi upvenu wadjao. Kiasi ya ukana wadja wandru wanu zisa fatao. Bufa, e pvanu keri wazali ngapvo problème. Tsamba mimi, ngwadjo nuhambie izo djo djiwa, ngwadjo nuhambie izo niaminiyo. Mimi izo niaminiyo. Haina mndru ya uwa mndru, pvokwe mndru ya ulawa ola. Kadjanda ya towa ro sha tswenda ulawa bure, awe mndru we bidi ya ulawa. E mndru ya uwa mndru. Pvoko wandru wakaenda harumwa idjihadi, hende hawatrahise ya elezwa tahara yo ulawa. E mndru ya uwa mndru. Ikayao e mndru ola. Kadjalola enda ufanya twabia mbi. Yapvo. Eka kadjafanya ze ndrongo ndraru izo, yapvo haina mndru udjo uwa mndru. Ikayao kadjafanya ze ndrongo ndraru izo, yapvo nge bidi ya ulawa. Azali wandru ya wauwa o, wao kwadjarende ze ndrongo ndraru izo. E Ahmada Gazo alola hende akaufanya ashe. E Ahmada Gazo hakada harumwa idjihadi hende atrahise wandru ashe. E Ahmada Gazo. Hauwa mndru hafu hata yaka ulawa ashe. Yapvo ini ya uwa Ahmada Gazo nge bidi ya ulawa. Yapvo nyi wandru. Mwauwa Ahmada Gazo, mwauwa Muti, mwauwa Faiswali, mwauwa Aimani, mwauwa wandru wao wontsi pia ezi haki za utowa roho, kezidjaka yapvo nge bidi muulawa. Basi pvo na unu wandru wa siasa wanu pia. Naelewa ya ukeni mndru amba na mdilinde, na mdilinde, na mdilinde. Na wo wananyasi wo ulawa, na wandru wo ufungwa, na wandru wo hibiwa, na wandru wo dharaulwa. Ha, atsamba nge bidi nilauze pvangu. Tsidjuwa tsiono wandru tsambe eka ridjuka ufanya. Azali uwa wandru wafu, hafungu wandru, ahibi, hadharau, ngundjuwe menye ziswala zahatru, ngwa, haguterroriser wandru walo muhazini, wao, eba hata eka kwadjafa attention, pia namna walebezi wa torture wao muhazini. Pvangu tsirenge décision, na nende naone. Enge bidi hindri, Azali yendeza, parce que Azali nge bidi yatolwa. Wabuha wandru. Wedzi, ngapvo wedzi, ngapvo watsuka udjuwa. Wende wafungiana na wedzi. Eze ndrongo izo ngamzambo ndro. Hata mengoni mwe mali zahe madjilisi, ngapvo mali zaliwa ni wedzi. Tsi pia. Sha mengoni mwe mali yahe madjilisi yahatru, Marseille, ngapvo mali zaliwa ni wedzi, wapanga wedzi. Wende wafanye complot ya ukana ngwatsuka ufanya ndrongo eze mali izo zende. Mimi pvangu, enga rifanyao, parce que ramba wajahidu fi sabilillah. Lelo ye mwanama ngutsuka mwali ngutsufa barini, au yaremwa mzinga pvala, au ya négligé wa lapitali, na pvo wandru watsushinda wamsauver yafe. Karina kudjo tsobaki namna rutsodo one, rewe mafoto, waka utapala hata hafu yapvo, wala wata wabaka mwade, enda afiyo barini. Eze ndrongo izo karina kudjo uzibuliya namna iyo. Du coup, tsirenge initiative, kana ntsina ubaki République basi randzi lelo. Ndikana mazuki watru wendji. E mazuki watru wao, tsikamba ngwaonao, e bêtise Farantsa yaifanyao, neze makri Farantsa zifanyao. Wamtrawe, watsanganyihe, wende hundru adji, tsihundru kayiri bahi. Mimi, kayiri bahi. Parce que mi ntsina hata ngalawa, ntsina hata bekani, ntsina hata mba arudi, wallah. Ntsina mba bindzima, amina mba bombo ya bakari. Basi. Ailo wakati mndru mtsodjo wa walo. Sha o walo ne mapesa, o walo ne ze parti, o walo ne mabavu, wani décevé mimi, personnellement. Personnellement. Apvo pvangu tsiro hatsamba. Wani ka mine, sha tsihundru, mwaha maha mili, maha miraru, namlinde, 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 mimi tsilemewa. Ngamina mba ankili ya ufanya ndrongo, apvo pvangu nanende nangaliye pvangu. Nalauze, eka ngamdjo shinda nitowe Azali ni ya uno wa Komori. Ntsashinda. Mnyezi Mngu shahidi na wa karibu na kadami nao sha tsilauza, Mnyezi Mngu ngudjuo. E malaika ngwadjuwao. Ne mamba kweli, ya ukana tsilauza nitowe Azali, harumwa yezi ntsashinda. Idjo kiri ke Mnyezi Mngu ngudjo mtowa, ha uwade, ha accident, ha ndrongo zindrwadji. Yapvo mimi Fahari lelo, ribuwao mwaha wa nyumeni, ngamdjo nambiyo o wandru na walatiza wakati piya. E maha yapvira, niwambiye za kweli za hangu lelo, baada niwabushiriyao mwaha mwema, Mnyezi Mngu yadjo watowa haina tabu walo nizo, yawanike haina za kheri, Allahumma amin. Niwambiyeni ya ukana, tsilauza, ra mali, ra nvuu, ra wakati, ra utetezi, no ilo wa Komori waelewe uka ngwarendo nayi, ngamina izo naelewa. Ngapvo wendji waelewa ya ukana Azali ngurendo nayi, mndru kadusaidiya mndru urendo nayi. إذا لم تقل قول الحق, eka kutsambe za kweli, فلا تصفق بالباطل, utsireme koti ya ndrongo za mafitsi. Izo ngam amini ya ukana, o wadzadze hangu, o wababa hangu, o wanashe hangu, o wandzani wangu wontsi piya, baadhwi ya hao ngapvo waelewa ya ukana, pvanu izo ndrongo zinu zo kweli, izo ye mwana weyambao. Ngwambo ha utungu ngulapvizo, mimi ndjadjo handza nibaki pvanu ina dakika ndo lapviza. Tsidjo handza nge tsinda tsikana mwaye tsi wa Azali hafu, pvwadja mwanadamu mwadilifu yapvo, wandru ngwalao, ngwanwao, ngwaenshio kibinadamu, sha kwatsu enshiwa mezi, kwatsu firwa nge walamba hindru, kwatsu noswa mvinyo nge walamba, ezo ndrongo izo zontsi piya. E udjokana, rali shihwi ngudjo ulamba hindru yalisha kana mba ngode yalipve kula mwana, yarudi yamlipve na wili, yarudi yalipve kuru na izo zontsi piya. E udjokana rali shihwi ngudjo lipve ze 400 yende visite lapitali, eze 400 yadja mpishe mba ubu, eka hare mwana mba huma. Sha piya, ifo yapvahiziwa, ifo yapvahiziwa. Eze ndrongo izo mimi, personnellement, ngezi ntaabishao. Ngezi ntaabishao, pvo nizionao. Haizo, wadja wafanyishiha voti, wandru wamba ngwaendao, mimi eze voti za kaureo, za mwiso, mimi Fahari, tsiparwa ni wanama, waka wa Ikoni, waka wa Mitsamihuli, waka ze qualité zontsi piya. Eza 2016, mwana Aisha Usufi Jalali, ho Mbeni, tsamba weyi mdrumshe, weyi mbese kadjarenge ze makri za wanadamu walo pvala, weyi mbese ngo pvondze, mbese ngudjo ona haya bani basta rabu yende yafanye, ba tsiono e président ulo Ruwasi, tsiono oyi Angela Merkel yaka Allemagne, ngapvo wazali pvoko, ngwadjo ukana ba irumbi mbese, tsende tsimwimiliya, tsende tsihundru kayero wanaume wakati iyo, eze ndrongo zadjiri. Hauka e accueil na i organiser ya mwana Aisha Usufi Jalali Mbeni, yadja yatsona hata bundjilio dzima lifanya, tsika déçu. Baada ze ndrongo zidja zi wasidza ha Komori, tsi décider ya ukana ngamsaidiyo. Wo kadja paro niona, sha ye Mitsamihuli na Mandza, mi Mitsamihuli na Ikoni. Tsamba ngamsaidiyo campagnard, tsika dami na wanama watukufu, mengoni mwao nde mwana mshe hangu, Nashida, Mnyezi Mngu yadjo muhifadhwi, baye mengoni mwa wandru nawaona harumwa ye bwana inu, wasikitiha waonesa ubinadamu ye mwana mmahahe, mutwi, yadjoka mwana mmahe, yadjoka mdru mmahahe, yadjoka mdjomba ho wana, yadjoka izo zontsi piya. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, pvo pvwalo baadhwi mdru yadjo waza uka ngapvo wandru tsawana. Haizo watukufu, eza djiri hindri, tsidja tsamba ngam décider, nidunge, nitswali campagnard. Tsika umdunga campagnard zabari. Tsidjoka aka jeshi basi. Tsiparo ambware mwa bali wakati yakandza wanilientsi. Izo ndizo nazidjuwa. Eza dunga pvo ntsu zidjuwa. Sha pvo nambwa we aka koloneli, ngudjo pva uswa Azali yambe tsidja ubwa Azali. Uwa wandru wafu fungu, wandru ta, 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 izo ndrongo izo piya, ukaye na izi pvanu. Nari mdunge ba we ngudjo ka shujaa. Ridja rimbali ya hunu wa Marseille, rizungu wa hunu hata, hende pvala idara ndo wazila, salam tak, kapvatsi yaona yamwona hata leo. Halafu, Idja ribaki, namtuliliye, namtuliliye, namlilinde, namtuliliye, namlilinde. Tsindji harumwa ze groupe riliyo pvanu piya, amtsona butsi. Kapvatsi wandru waonekana, pvanu nga, attention. Rimwambiya nuka mtsitsobaki Farantsa, pvanu ba Farantsa, wide hantsi ya Azali. Namnadje mwamba nyi udjuwa wazungu. Namnadje mwasomeya pvanu. Namnadje mlo wastaarabu. Namnadje mlo na parti. Namnadje mlo na mabavu. Mtso ushinda mwaelewa ya ukana ya hantsi ya Azali wa ide Mfarantsa, ne Mfarantsa ngwambiyo Warabu, wado nika Azali mba indru yandzao. Nge yapvo bo mwadjoka wede ya mhantsi, yatso ushinda ya mnikani mba télé. Kamdjaelewa ya ukana mana mtso undjiya hata télé pvanu mwarongowa e manifestation yahatru. Ngapvo usiku nenda na hautungu na kaulapviza ze télé, wadja wakaufilme ntsudjuwa wala ma Kurdes, ntsudjuwa wala wandru wanda hupvi, ma Sri Lanka, wadja wakawafilme yapvo tsende tsamba ukana, vous êtes des hypocrites. Basi mniono tsena, o usiku wa Yemenia, ya hawa, eze ndrongo zadja zadjiri, nenda na kaulindwa, nende na beza Yemenia, nenda na banyi wanafiki. Wana parce ze média occasion ile tati wandjiya pvala, wakamba nina be ndrongo za mvi. Tsamba inu yu hale nayi. Sha pvanu pvasa nyinyi wanyi, mbuli ya mndru hadja nguri rohitswa. Wantiya mba bitite za sawa zipvangu. Yo de koleri na kaniyo, pvo naelewa ya ukana Farantsa haziya ze média zinu, wa ritido zamba ulemengu watsudjo ukana pvanu ye ngusaidiyo criminel. Ya wandru wendza akili, wandru wendza mali, mapolitiki, wandru wastaarabu, wo wahenda BBC, wahenda Jazeera, wahenda harumwa ze ntsi za Allemagne na izo, watsaha haraka. Maître Al-Arif we zuki wangu, mi uhustehi, mi bona kamtiti, e mndru nadodjipvwa naye nisomao, Maître Al-Arif. Tsina udjuwa Farantsa puissant, yarirenge ntsi yahatru. Ah, iyo, tsi ya bemba biyo, sha yadjoka ndjema, enda Marekani ubaliye zi dossier, utsahe watoto, mabani yao, ne parti yao, mzitraduise. Za Shingereza, mzipveshe ntsi zindru ati ufanye relation zindru ati shakuna udjuwa uzinduso ulemengu, ikiwa bunga ni de Senegal na dawawi, wao piya ya Afrika ngeri mwao ni mwendza shonga we. Apvo mimi ngamono ka kutsurandro, parce que ngamuhisi ya ukana ngawe na capacité ya urandro, sha ngoro nayi. Yo tsi ino mimi nakauhulinda. Tsikauhulinda wende warongowe we shizungu, ido traduise wa Shingereza. Ufanye dossier yapvo itraduise wende waipvehe Marekani, uipvehe Suisse, uipvehe Allemagne, uipvehe iyo. He siasa, ho ustaarabu, haizo waziona. Sha motsi mbili Senegal, motsi mbili Senegal, motsi mbili Senegal. Yo koli ndo Assoumani Sonko. Ah, min baladina hadha khaswa. Mimi sidjwandza ni mimi udjiconcentre hakuni waniliye mimi rahano la. Sha, mimi tsi de na hupveha yapvo, ntsina hutarumu. Sha ngamoneswe mahosa. Mimi. Djabu kakuna unitarumu. Sha, tsidjo djibiwa, ni huvoti enge undru, enge ufanya sérieux, enge ngowane namna lazimu, una encourage ni hutsengeleye. Izo ndizo mimi, eke tsi yanu ngamhuvumbuo yapvo, iyo de valeur nakamnikani, iyo de estime nakamnikani, iyo de considération yahangu nanyi. Docteur Zile nambwa, ola ka président wa chambre de commerce France, ola ka Tito Thompson, ola ngulipvwa 20.000, ola ngulipvwa 2000, retraite. Awe mstaarabu, djaba nango seko shizungu ne Shingereza shila. Bozi, renga billet yapvo ufanye dossier za koli yapvo, uipvehe Marekani, uipvehe Angleterre, utsahe rendez-vous na izo zontsi piya bonga wena wanu, au kutsina hata mwandzani. Ezi hazi wazifanya piya no msomo wasoma wanu kutsina hata mwandzani, ulona mbamana. Sha utsi hime, endera undjiliane, wadzadze hatru ne makoko hatru ngasi pvala, djo urenge udo sekuwa no idjusa no idjiwamba, uke pvanu ngose ko shizungu na Shingereza. Iyo mi tsiona ka ilo botsi. Iyo nde mana niko uvumbua bozi le. Kamna udjuwa, rambe karumbe ra garde manifestation pvapvala, emazuki watru neze parti za hanyu kamfanya no kwa iyo. Tsidjari mnde pvala basi mtswenda mliswa mboga na mlala kamtsukamba, urilile pvanga tio tshari unike wewe, wende tio tshari unike, wende tsuka uka président, wende tsuka uka djao. Tsi pare Quai d'Orsay, tsi pare Quai d'Orsay, tsi pare Quai d'Orsay. Kairege mndru mparo harumwa eteti d'Orsay sha tsi ndeke. Kweli mka harumwa utsungo wa, kanyoli ngoni mwa utsungo wa mbe. Nyontsi piya. Apvo lelo ngamwambieni za hangu. Tsamba kapvatsi voti. Parce que apvo ngamwendo mwende mwalatse wakati mlatse mna riali mlo naye, na mlege mna riali mlo naye. Mwende mwamuuwe, msisi wandru pareni. Parce que nyi mapolitiki. Rowalo Komori, rowalo hunu, kamdjashinda mwakinaiza eze parti za hanyu ne mabavu ya hanyu ya duba yafanya révolution. Yapvo mmankeo. Apvo kamdjakana éloquence, kamdjakana eze idée, kamdjashinda makombe. Eza pvili. Ngapvo wambao, eko wandru nda wao, kapvatsi udjo ridjusa tsena rende ramtumiye, yadje yarudi yaredjele, yarege nda eno wana. Natsofanya dja Azali. Natsofanya dja Azali, eko wandru wao rende waredjeza tsena. Ngapvo wandru, walona idée iyo tsena. Yapvo hautimizi, upande unu. E wandru wenda harumwa ze voti kwatsuhenda. Andjadjo dazani baki namna yi, wanu ngwendao kwatsuenda. Apvo il faut nitunde. Eze voti, tsi shahidi bwana, kibidi rikentsi ripange. Ngamdjo randza usiku idi bwana. Yariteresa. Akabala ila tsi uka hapvo wa, ila iwonese eniya yalo nayo. Sha pvo wa udoda ona Mwinyi Baraka. Sisi Daula Haki, au mimi Fahari, mi ntsi harumwa parti. Barufola mndru wa dju. No wandru wadunga yapvo. Ngamdjo zindjiya mwana maswabahu, ba izo djana ngapvo mndru yanambiyazo. Halafu, o wandru wao, o wakati mwadja mwaparisa micro, ha, namduzulane ze parti zahanyu, mndrire ntsi sisi, dami na swabahu, ne lebe ala hatru. Ramba nyi nde mazuki watru, nyi ndo wababa hatru, nyi ndo wadjomba hatru, nyi nde ma politique, nyi nde mdjoka uronese ze ndziya. Djeru nde pvanu mfwe matso ya kamtsudjuwa hata yo mwendao. Halafu idi bwana. Shindana dao no wadunga. Sha utsitse dja udubiya, lila dja liko la dofanywa ula bwana. Lila kalima la kidaba, lila kalima la kilevi. Parce que lila tsi kalima la uhufotoha lila. Wado kama djaliko apvasa ilo kwa wararu ila ba djaliko ya hawu ilo Farantsa. Lila kalima la kilaba, lila kalima la kidjufumu, lila kalima la kilevi. Bo idi bwana. Randzi pvala tsiyelewa ukana, non. Tu pourras pas réunir tout ça. Ngodjo djamba ukana, baadhwi yaho wandru walo Farantsa ngapvo hadja. Ngapvo wangara Azali, ngapvo watsuenda, ngapvo walo djao. Sha utsirenge si wandru ralipva mapesa hatru. Yanu mapesa piya, ze ndrongoo zinu. Rafanya tiriko za, rafanya izo ntsi piya, idi bwana, libéré, idi bwana, libéré, na liste ra imprimé, bwa bana, djau, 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 djau. Eze ndrongoo izo zontsi piya. Karibu ya shiya ono mbe mala kadhara djwa renda Genève. Madagazo wa isa hafu. Apvo iyo rika ufanya wo wandru wafungwa ne, yafungwa ne, utsona mba indru hula bo idi bwana, daone lebe ala hao, bala de rakom da idiana. Halafu ye makalima wayamba yala, yala makalima ya kilaba, ya kidjufumu, ya kilevi. Hauka we tsi nde mndru amba kalima madali, we mndru amba usoma, o wahuona, we mndru mstaarabu, o wahuona, we mndru mwendza akili, o wahuona. Sha al-aqlu masmu'un wa matbu'un, sukari na shingo zatahaniwa, zotsoka ndjeu hama pudru. Sha mndru lauza yaone, halafu, o ulauza nde makaulu, eze ndrongoo wazamba zila, zitsonesa ulaba na udjufumuo na ulevi. Uka ngamfanyo makiritasi, nifanye banderoli, nitsaho wa hufunga. E manyile yanda yadjuwa hata kairi, karobwe na, namna wandru wakaya. Kudjaka ona mafoto namna wandru wakaya. Ne nkandu wandru wafaya usiku wa tolo pirizo. Abdullah bin Sam, ewe, idendo bimwe djawoyi. Pvale ka mtsiona mna foto waho apvasa ngamdjo amba, alhamdulillah. Wallah. Mndru akawona ma mndru fumu. Iyo lezo ngwa Azali wo ya hurenda. Halafu udje, apvo ya menga mwendo mwaone Azali mhadisi. Eba nyi tsolandza mhadisi, pvanu ngapvo ntsi zindji pvo kwandru ngwa isho ishi hata. Mamba ngamwendo madaili. Wandru na djau, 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 djau. E Wakomoro wendji wakamba Sambi na Salami ndo wadjo utrende, waudu watso utola. Sha ngola watolwa hula. Pvanu idjo kila Azali yende yafunge mwandzani wahe yadje yamtowe. Ngambolao, afanya grâce. Eshindane kila grâce na indini. Azali alibéré, alibéré, alibéré. E balibale yindji, hasibabu Sambi no wandru waulwa wahafa no wafungwa. Apvo nge, eli kalima lila bwedi bwana. Kale yona mdja fanye voti na hindrini. Ntsina confiance. Tsi pardonner, sha ntsina confiance. Parce que, udjo djuwa uwe wa wambe kalima la ukana, wandru wala wapvunguza, wandru wala ngwao djao, ngwao gwarila. Sha kutsorirenga, utsoriduburiya, wadore mabadja liko, halafu nende hatali, wadja uridunge pvala uriterese. Harumwa bundjiliyo ya madali pvala. Ha, pvala fasira pvala, ngawe ihongo wano nasi. Halafu mdja mwambe ka ndo harumwa voti. Mimi tsi uzisa, ngari ndo harumwa voti. Woko wanu wamba kwatsuka ufanya ndrongo, wala langu wasiwa ngwaro marongo, wanu piya, piya, piya. Bese idjo kili mndru mdzima nuona mwona ukana wallahi woyi. Ha, woko woyi idjo kili futi mndrungu, woyano ni sato idjo koni. Sha wanu piya, ni dali nde baka tso ngodjuka président wewe. Wewe ngodjuka président pa. Wallahi. Ana esha Usufi Jalali, Ashirafi, Mamadu, akana, piya, nyumba tso amba ngodjuka président. Eke ngwa ukumbe bahaye wanane, wamba ngwadjuka ma président. Wa wakubali. Wendo wadaza wala na ndo shidi ya bako. Na pvala Macron ngu kopere ngwa bwa waza eno ngoniyo. Utsiparo djo usa ndrongo za hezi avion zipvirao ya pvanu wa wandru. Utsiparo djo usa ndrongo ya wana zimfi wa ba mdjoro pvi hamele djaira masi. Utsiparo daza ba mitsozi ya ina udjukanta. Nana ngamdja huno memdjuma apvo tsena. Wakati mwaona zinu, wandru djwambe awa, Macron, c'est bon. Nambe barua. Almuradi karidja djibiwa, parce que ola haniulile mndru mshe, haniulile mwana, hanifanyia djau. Izo nde za lazimu. Apvo nge, bwana atamba nge bidi rende harumwa voti. Tsi mishiya pveza amba pvala. Mimi, pvonu wana bwana na ndzo nangaliye, eba ngamwendo harumwa ze voti kamtsuwenda. Idjo izo rifanyao. Eka ngamwendo harumwa voti, almadi apvo mditambisha, parce que kamdjadjo daze namna inu hata kamtsina ndrongo mwaka ufanya, halafu leo mdjo wambe nda harumwa voti. Ah, karitsuhenda. Ebo ritsuhenda ngarifanyao. Ndo lile suala. Eka karitsuhenda ngarifanyao. Naritsuda zarilale, Fahari wewe, enda do, haina mfumbili, renge le gari, wenda renge ze bafu, ne ze banderoli, da ono wana shwa, ono wana nyuho. Waida ula hakimu ndo enda mufanye namna iyo hata nlemewe nandzihe barua. Azali asamihi ndo, Azali asamihi ndo, pia Azali ngudjo msamihini mbale ze mbio mwende Komori. Fahari kana enda iho. Kami ntswa mi na Azali. Ndjadjo andza niwone Azali duniani mimi. Ngamumomba Mnyezi Mungu ndike nimwone duniani. Eka katsi pirizo ya ukana nde na mndru nge unyongo matsoni nimfuse ze nkangaya. Ndjadjo andza nimwone duniani. Allah, ça me ferait pas plaisir ya badeke hangamia. Nende nambe, "أأنت فعلت هذا للقمريين؟" Wewe ndo warenda zinu. Wakati Ibrahim alayhi salam yaranganya maswanamu. Basi, eno pvia renda zinu, ndo pvia renda zinu, ndo pvia. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Rishiya, ari ngapvo mnaidjana ndo Ibrahima. Basi wamba, قالوا فأتوه على أعين الناس, namdje naye dje rimwone he matso yahatru. Rimshuhudi. Basi wakati wamparisa wamba, "أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟" Ewe ndawe ndo waka uranganya Mwenyezi Mungu watru. Basi ngamumombo Mungu. Ntsiwone Azali duniani, djau na Kiki. Ndjadjo andza niwaone mimi, eze ndrongo warirenda na Belu. Tsidjo andza, nidjo, nende namba wadziwa pvanu, au watru wa mndro, au wala tsobari. Izo ndizo nadjo zombele. Sho upande undrwadji, hauwende, wahundrwa ni ndrongo pvoko, ngaridjo wambiya, "الآن وقد عصيتم من قبل، فاليوم ننجيك." Hama nde namna Mnyezi Mungu yambiya Firauna, wakati yamba hasilimu, yatambisha, yarudi, yarudi, basi wakati madji yadja yamparise kadamisa. Basi aya isi ukana, ha, leo tsena. Basi tsidjo andza, eka ngammono Azali ike hangamia, hulika. Anga na bendi. Uhusu ze voti. Tsisa tsidjuwa wandru wendji, wala ngwandzo wasamihilwa, wala ngwaendao, wala waprépare. Ndjadjo handza, nende harumwa voti, ntso udhamini, ntso na garantie. Sha eka ipasa nikentsi, ntso enda harumwa voti, ntso na garantie, ntso na ndrongo, nikentsi, ndo nidiya wandru. Wamba ngwadjoka hwenda. Nidjuhe ntsu wapviri niwaone piya wapviri wende, basi ngamdjo wamba kaireze voti zende zare. Eka ndo uda zari lale namna inu, mdo djuwa mdzima mdzima mwahenda no wamba msamihilwa. Mfanyiwa grâce na la grâce na wili, basi ngamdjo tsaua renda harumwa ze voti. Ngarendo ra mulaba. Wambe ngwaendao, hau ngaridjipangao, ya ukezi djo udjiri lelo, karina da, rihundru na rawazi 104, 106, 108. Non, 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 kapvatsi 104 lelo, ngarifao piya. Haina mndru yadjipange namna yadjo ufanya, eka hundru, karina uroho mo biro, karina ufanya dja udjo, hariti ya sharia. Namwishiye idée yaho Wakomori, nyi banga bwa toto mabiyani. Wakomori wanyisi handraru. Eka Azali akubali, eze ndrongo ramtsahazo ngaridjo henda. Owapvili, eka kadja kubali karina hwenda. Ewararu reka kubali, reka kadja kubali, ebidi. Haizo, mimi, ndjadjo handza nende harumwa voti. Ndasina mndru pvoko, kapvatsi sharia, kapvatsi kanuni, ne CENI yaho washenzi wadjo kandza wasaidiye Azali tsena, yabaki yapvo yadje yarende izo. Ngamprofite wona waswili yapvo nambiye, enyi wandru mwahulwa ni Azali. Parce que pvanu mana ni kwamba mbapvi za wandru, kamtsudjiste, kamtsudjinika valeur. Embapvi za wandru wahulwa ni Azali, yende yafanye sinema ya CENI. Kami ngamina mndru yapvo, ngamina mndru yapvo, ngamina mndru yapvo. Mmono djaza, wonde mndru yasaidiye Azali, yalo yapvo, mmono mwiso wahe. Mtsikengezwa matso mrende hahama maswanduku malaba. Enyi wandru mwadja mprépare o yapvo bahari mpehwani Azali mdje mrenge mfanye hazi ze voti zidjao izo. Mwono mwiso wa djaza. Basi udjo kandza fanye djeza djaza. Mnyezi Mngu ngodjo djaaliya mwihise na idja djaza. Allahumma amin. Eka mkwa urengwa yapvo, mdje mfanye idja djaza. Mnyezi Mngu ngodjo djaaliya mwihise na inyinyi kabisa kabisa rahana djaza. Allahumma amin. Hauka e merde riliyo inu mengoni mwa e djaza, Mnyezi Mngu andiso mlipva randzi duniani, hauka hisa nayi. Yapvo eka kapvatsi voti mwanama mbaba Kafenoli. Eka kapvatsi voti, mndru wa siasa yo uoriento wandru ya ukana ngarifanyo djao. Iyo ndiyo nilindao. Sha utsabe kapvatsi voti. Eta, nde mitu vira wende. Kudjatia condition, kudjadjipanga, ngarendao rawane naye, un, deux, trois, quatre. Izo ndizo mndru akohamba. Sha ntswenda harumwa voti na pvanu wasidzaha lahe opposition walisisa. Ye opposition wasisidzaha hauka wambo wandru watsidjirecenser. Nge lazimu yo e fichier électoral, owa Komori na mwende madjantsi he piya ba Azali handjiya muhoni, hari mbude. Owa Komori piya ngwamba mndru kado zimbiza puhu najisi, mndru kado zimbiza puhu madzi. Ba pvo ngutso wamba tsi pvo nde wala wandru kwadjadja yende ya hale piya. Sha pvanu pvo ritsohenda, harumwa ze voti, apvo ngarisa urendera, ufwe yafe. Sha ngarendo rariziye ukana kapvana ufanywa voti, pvanu kapvatsi ndrongo hata. Iyo nde yaka ulazimu ma opposants. She, inamna watsoda za waruwa inu, wala wende anga mwendo pvangu, asi ngarifanyao alliance, si ngarifanyao liaison, si ngarifanyao mouvance, si ngarifanyao groupe djao. Izo ndizo wandzo wafanye. Yapvo mimi, eka mndru kadjanonesa ya uka karitsuhenda, ntsina candidat. She eka mndru kadjanonesa ukana karitsuhenda, ba ngarifanyao motsi mbili ndraru. Apvo ntsina ubaki pvanu ndo mlinda. Yado ambaye ngamdjoka unikwa président ni Macron. Macron yatsende yamwambia ukana baki ba mdjoka, ngamdjo unika Azali kana ura voti. Nge ndje zibirili ana djau djau. Ngamdjo ona mndru wa za kweli. Apvo ngamdongo fursa inu nitose Athumani Saadi, ba tsi mduzuwa. Athumani Saadi. Ho nyuma milima ya Mbadjini. Ngamwona? Ngamina wa Ikoni, ngamina wa Mitsamihuli, ngapvo wa Moroni. Waudu wa karibu nami, ngamina ukazina iho piya. Wandru niwadjuwao. Wendja paro mwona, kadja paro niwona. Sha, wakati yamba ngamwendo hadjipvenu, yamba ngamwendo. Haina mndru la apanyiza wandru kahandza. Uwo tsi unafiki, rano udjo djamba karitsuende, karitsuende, etra, umwisizo niyende, na pvala tsidjo kangwedo. Ah, ikadja we, ikadja we. Atsola mma udjipvenu. Babo bangu ngamdjo para. Tsipara mwana matsamba. Ola ndo pvi, ola bangu ndo candidat. Ola para Athumani Saadi. Ha, ola ndo pvi tsena. Badi si uhele. Ah, il faut nimtsahe bwana ola nidjuwe. Bo mze, epvanu ngawana hindri wewe. Epvanu wo ndo dahu. Epvanu djau, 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 djau. Hamba, ah, ah. Apvo marahaba mendji bo Fahara. Wanuzisa. Sha, ewe, ewe kakudjenda, hubaki. Hamba pvaho bo Fahara. Kudjenda hubaki basi. Yapvo ngolindo hindri. Ngolindo ukaya Azali ngudjo lawa eka kudjenda. Ilo suala pvangu niuzisa wapvo fundi Fahara. Hwende kudjenda, eka kudjenda pvaho, ngofikiri solution hindri. Ndo udaze namna inu wandru wala wende, wala wakidja djau, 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 djau. Kairi ridjipange, rende, ridjuwe izo ridjoka ufanya. Ngapvo izi zidjo hamba, ngapvo izi zisodjo hamba. Yapvo ndjaparo mwona, kadjaparo niwona, sha tsidjuwa kana we mndru wa kweli, asubuhi tambe za kweli. Yo qualité iyo ngamumtoso, parce que ngapvo wandru naonana nao dahoni hangu hunu. Omwisizoni pvanu iburwa sheha ka pvanu, na mauzise iburwa sheha nyi mlo Komori. Djambi kana ze voti amdjo ziziya, basi. Raha ze voti zidjaro la djo uro londo wandru wa pvanu baliliwa. Basi. Ha, unonese namna ridjo saidiana. Pvoko ngedjo kandza mapesa. Ngaritowa mapesa. Ngamdjo hutiya mwanama rihadisi pvanu Abdurrahman Alfein. Ah, ah. Ngariso Komori rende rambe kapvatsi seni, kapvatsi biro, kapvatsi djau, kapvatsi kampani. Karifawe, udjodjo mdjini hatru karifawe. Ana mdjo herende rende rahafe. Wallahi, kena tsu demande passeport ya, na hatru ka ngamso Komori. Komori, ngamina mina, daula haki piya ngariwanao, ngariso Komori, karitsuenda. Ridécide nation, il faut rende. Tantu djana pvokana ngapvo mabedja. Ngwao madjana mangapvi? Ha, mabedja ngwao madjana manga. Eta dja, 300. Ngwaso Komori. Ngasi, nde daula haki ndera organiser manifestation, place de la République. Wandru wabala fei wadja warinika ukaya nu mabedja. Tsi ndasi ra organiser manif sisi. Sha wala wandru wadja pvala wadja warenga wandru ndo wafanya groupe yahao. Wadja warinike fe ukasi mabedja ngarisa Komori. Sha tsi ndasi pvo rilo pvadzima mwamba ukana si daula ya haki. Appel de Paris ngarisa Komori. Sha pvala wadja wavurwa mbapvi za wandru wala wandru wafanya sha madjamba. Ngamwandzo mribaliye sisi ra initialiser. Uka ngamribaliya orende pvanu. Epvanu ngamwelewao ezi butala nazo na pvanu mndru ngwamba ringa mndru ngo utungu pvanu. Ra wababa ra wadzadze rilo pvanu, ruwana ubwana. Rika mengo miraru. Wadja wandru wararu, wadja warenga wandru pvala wamba karitsuka usa Komori. O wandru wararu ngwanyi wanga, ngasi 500. Ngasi 300. Ah, ok. Parce que e daula haki, c'est normal, e daula haki ngapvo parti Juwa, ngapvo UPDC, ngapvo wala wontsi pia. Si ritso pvahanu. Eka tsi ndo ukana ngariwanao, no ushenzi, no una haramu, no ukafiri. Sha, wala wandru wararu, wadja, rakada sina wo appel de Paris pvala, watsanu. Wende wafanya groupe wadja wamba, namsinye pvanu pvaka randza udje rise Komori. Pa, rise Komori. Ah, na lera djuwe pvanu kwaso. Enyi wandru idje, si mabedja. Ah, mabedja. Ok. Epvanu ngari organiser o ndrongo, aunda nyi nde ma organiser. Yapvo nyi mabedja namse Komori. Namdjuwe bo mabedja mse Komori, mtsitsahe mndru ya mdungeni. Sha nge ndo pvale fe idjo ambe ngo so Komori. Ah, engari so Komori ishi. Uneleze namna so Komori. Wallahi, tsirenge passeport hangu. E passeport hangu, wallahi, tsantsuka kamso Komori. Apvo ngamdjo. Ndjamba mwendo wa bure bo swaba hunishiliye ndo zaho. Yapvo, nambwa wandru 300. Ayi, ayina hali. Yapvo ngamdjuwa hini ketse, ngapvadjoka mndru ya wadade bavuni yapvo ya sisedza. Ngapvadjoka wandru bavuni yapvo, wasisedza, eka ngasi 300. Tsidupara mze wahangu mumwadja yo uparwa Sheha Muhamadi. Yo uparwa Sheha Muhamadi, wo nde mze riko ukada sina ya harumwa appel de Paris, ndaye na Halidi na wazee wahatru walo pvanu. Tsamba ntsoba mimi, ile wo nde mfumbili sha ngamwendo ba Farahani na Isamu wanu wandru niwaamini yo pvanu. Ngarendao, rendera djuwe namna wandru wadjuka usa Komori, ba mimi passeport yangu isa ifanyiwa idja, na pvala tsikamba kena ufanyiwa. E liste nambwa wandru kwatsuka hwenda. Indambwa 300. Ngamyelewa pvo ngamdjoza ho mwana mtukufu zaho swaba. Ngamdjoza. Halafu hwenda pvala. E wandru 300. Tsamba inga reda udje. Mimi ngamwendo. Ngamtweniya. Wana maulwa wafu, wafungwa, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono. Tsirenge risque, ngamwendo. Egypte waparo djuha avion, wandru wamba ngwendo wa sauver Egypte, e avion nde ibombardewa. Iyo ngizo msomo wangu. Idjo kiri, e avion idjo upashia, ibombardewa. Sha, e muhimu, ntsifi harumwa zibuta. Mngu nanipve msomo mwema. Ngamdjo enda Komori. Wallahi. Wallahi, tallahi, tsantsuka ngamdjo enda Komori. Tsipara mze wahangu Sheha, tsamba, ntswenda harumwa manif apvasa, ngamwendo Montreuil. Tsende tsiparise mwanama Issa Msaid Mohamed, ko apvasa nge La Réunion, tsiparisa Farahani, wakantsi pvala ngwarenesao, waribuliya ustaarabu, warenesao. Tsamba, eka mimi Fahari, ngaridunganao, hoso aéroport yapvo, ngarifanyao dje révolution, parce que wana ndrudwa ngale zapvira. Hama Rabwa, hama Al Jazeera, yo nde yatowa Mubarak, wandru waka tahariri pia. Eka ngarendao Beit Salami, sha karina wenda rasambali yapvo, eni mndru yendo hao, wadjuwa yapvo wawalale, enamna wadjuwa wa Madagazo, o wenye Madagazo, no wadunga yapvo, wadunga ndao remele, bora ndao na Azali wamba udja ndo mdjini. Wadje, wale wambe ula Fahari tsola, leo nge Mitsamihuli, leo nge Ikoni, na mumtapila, ba leo nge Mwekiboro, nende na ulwani fe, yapvo, wanyu mregeza avion mdje zanyu. Ngamdjuwa izo nahamba, ngamdjuwa izo nafanya, yapvo eka ngamwendo, ngamnatowe Azali, au nife. Sha ngamwandzo nidjuwe wandru ndungano nao, nende harumwa compétition, parce que haina entraîneur yanikwa club, yo utsawa yangaliye, namnike attaquant ola, namnike latéral ola, namnike défenseur ola, namnike milieu ola, ngamdjo mnikani Ligue des Champions, ngamdjo mnikani Coupe du Monde. Yapvo ngamwandzo nidjuwe wandru ndungano nao, basi tsende tsi wandru, ngapvadjoka gazi, wana ndini, wana masque. Tsamba eze billet wandru, ngapvadjo lipva. Eze rogora tsambwa pia. Na wala wandru 300 ndjwenda na tsatsa ini wahini sisedza hapvala. Rika ufanya marche yaka ulazimu nifanye ndrongo, o usiku raka utwe gazi lile mweze ndini zila. Wallahi, ndami na Bolt. Na we mna mndru fumo mu Mbeni we. Ndjoka udjeza heti hale pvanu. Rika ufanya ku ya ufanya ndrongo. Wele fidjo la kabala usiku ila Azali yaka una harumwa conférence, raka utwe gazi wala wapasula, wapasula. Basi, ntsoda tsihundru, o wandru wenda wata kwatsa 10,000. Na pvala rambo kwa 350, lijanga rala pizi wao. Ha, ezio, na mwende mwambe shama shahanyu, wa mintsa harumwa shama shahanyu. Kedjatosha wahenda tsena, sisi, Appel de Paris rika usaidia. Idjo kiri ka Appel de Marseille pvawasaidia. Yapvo zinu kezi djaka honnête. Apvo kapvatsi udjo nipveza harumwa djahazi tsena, ngamdjo ona swaba, bo swaba, wo nde mwana ma, riaminilana, sende rifanye mna ndrongo kapvo. Bo baru, ntso wo nde mwana ma, riaminilana, rifanye dja. Sha mndru kana udja djiyani rohore, yantre pvahanu yende yanlatse, pvatsina uzidju. Mndru kana udja nambiye kana karitsuenda harumwa voti, na pvala ingo tsuka udjuhe ntswa pvili yende. Mndru kana udja nambiye ngarenda harumwa voti, pvatsina ukana, udja, apvo ifoni uzise. Du, tsipara Asumani Saadi. Bo Asuma. Epvanu urende, epvanu usubushiya ndo, epvanu ngondo warende. E mwana ma Parabolique, wo zuki wangu, Maulidi Asumani, niko umstehi, yako unandza, niko umwandza. Sha tsifanya posto yapvo ndaye na ibu raisi wahe parti yahawo Amadou Mze. Tsambe, e udjo djuwa latse ze mali zahe no wakati wahahe bure amba ngondo yashindane na Azali. Pvao wandzi haza hawo pvao. E udjo daza halala basi. Kadjendo mwanani, apvo waisa djishindi. Ewa. Pvanu ngapvo wandru walo ndawo, tsiwapara. Epvanu ngamwandzao, ngamsaidiyao Asumani Saadi yende candidat. Ewe ngondo wafanya ndrongo hizi. Amwandzo nidjuwe. Wako, waona baga mida mina wo pvanu. Wamba tuliliya, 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 hata tsiwapviri tsende. Kamtsona ka usiku dzima na décider, rendo ensemble. Na pvala tsamba ntsutrendeza mndru nirudi nimdjuwe hanu wanyi. Ntsutrendeza mndru, nirudi nidopvira nundareze nkaba. Sha mahamine isa ipviri ndjao na tano ngo. Tsidjuwa juzi rilo ensemble, ntsana dhwakana dhwahiri na kamera tsifilme mmono, ukatsila. O ensemble rirengwa. Yapvo, tsipara Maulidi Asumani, tsipara Amadu, tsipara Saadi Asumani. Tsapvo sa, tsapvo usomo, tsapvo ufanya hazi, tsamba e hazi wakaufanya apvo kudjaka urumia matike na magari, tsamba ukana mna bombo, tsamba we mndru mwadilifu, na mi namna nihona untsuona mndru ulondro. Ba ayina mndru ulo na robo kume pvo ntsi dju yapvo, yo mndru tso mona e fasadi ne shonga ne hakamu. Pvanu yatso huwana yatso amba kudja paro pvira shioni kodjo amba usomo mba hindru. Bo Asumani Saadi. Sha mi pvo ntso guguru, ntso pvahanu yamba, nge pvangu bo fundi Fahari, mwanashe wangu. Ridaza rilala. Azali arese ze voti. Wabuha wandru wararu wamenye makiyesi mane. Wawaziwa makiyesi 10. Wabuha wandru wamenye eze voti midji mitsanu. E midji 20 eze voti zirau. Azali ahundru. Yapvo ripia, mwamba ngamdjuka uziya. Etsi kairi keri djipanga ramba rende riwane nayi lelo. Uraisa raone ze jeux zahe, raretire raisa rakantsi. Pvanu ngapvo wana haramu, walo CENI, wao nge bidi ruwa maîtriser. Pvanu ngapvo wandru kadha na kadha na kadha, aridjipange ya ukana ikati ya Azali sha kamna ukana muo, nyi wandru mlo CENI iyo. Nyi wandru mlo CENI lelo, mimi ngamwendo, nimwambiyeni ya ukana. Tsina udazani baki, eze voti zirewa Azali yalelesi. Sha ngamrengo miadi pvanu. Na izo tsoka tsizifanya hali sha ntsodo zilwa randzi no lindiya. Tsiwalindiya hata tsidjitso. Wana waishiliye. Inde mana nitsubutiyo nirongowe pvanu namna inu leo. Nyi wandru mlo CENI, na nyi majeshi, ngaridjo domba zedi mwa ukana. Ike ngamwendo yapvo mwende mwasaidiye Azali. Nyi wandru mwarengwa ho CENI yapvo mwende mwafanye sinema. Au kamndru mwende mwafanye sinema. Mwende mwasaidiye Azali. Mnyezi Mungu ngodjo djaaliya muhise na iraha na djaza. Allahumma amina. Eke zeno ngwa Azali yarende wananyasi ne ntsi iyo yapvo hata lelo. Ngapvo walipvwao wandru. Wende warengwa wambwa ngwa wandru warenge ze CENI. Waparwa ni fatihu wende waprépare. Basi Mnyezi Mungu ngodjo djaaliya muhundrane ndziro raha na djaza hunu duniani na akhira. Allahumma amina. Yo nde dua niombao. Eza pvili hindri. Mi ngamdjo tsaha warende, ngamdjo tsaha warende, rangaliye rilauzi. Rifanye ndrongo, ranu udaza rilale dja, ndo lide Mfarantsa yadje yambe djuwa wende wahakwe. Eka tsi nde Mfarantsa pvo tsuka wandru wao, inde mana renda o République, pvala ngaritsungo wenda bese pvo tsopvira mdjeni pvala, nimonese. Riuliliwa rangamiziziwa. Haina mdjeni yapvira pvala mzungu, yafe matso, mndru kwa, ntso uoneza rihundra. Pvo tsoka mndru mdzima yaonekana pvwadjiri bêtise tsena. Eze ndrongo izo tsiuzise wandru wao. Ndjamba Athumani Saadi, we Iroki, we Vinodi, we Idaramu, we Vijai ngondo ya uwe Azali. Na mwishiyo ndro. Sha tsidjiviwa pvo yadjitamka yamba ngamwendo na pvo uso Azali. Tsamba hafanya hazi pvondze. Tsamba hasomo, tsamba kadja dhulumu embapvi yakana pvontsi dju yapvo, kadja sise madzaha yapvo. Yo wadjihi ya nyumeni, mathalan. Yo wadjihi ya nyumeni, yatsuta fenti yamba, trende wewe udube, trende wende wewe babana. Kadjafanya unafiki. Eka hafanya unafiki, Mnyezi Mungu ngodjo djaaliya ye undani djeza sambi na wao. Sha pour l'instant, natsuparo mwona, natsuparo niona, sha we yasubuti yamba ngamwendo. Yamba ukana, ngeka karidjenda, ngeka karifanyao, garantie ndi ya ukana. Azali karitsukumbulia namna inu yadje yafanye, yalipve wandru makandida wende. Yawemba biyo mimi, tsidjibwa naye. Tsina ubaki pvanu namna inu ndo amba unilinde ne Mfarantsa, bahi ngamdjo enda namdunge mimi, nimsutene. Eke babu handra zi yapvo, yambe ngapvo ufa pvanu, eka pvana urara mndru mbatshini pvanu. Ngaridjo henda rafanye eza lazimu ya wakati iyo. Iyo nukutwa pvweka yao mimi Fahari. Pvoko tsidjo kanga pvo ndo dami na opvanu rilalo pvadzima no djuwa pvadzima, wenda ono kwatswandza wambe. Na pvanu ngamtsu amba ngasina sina, indi no mbuko pveka na mbuka ndo lapvizo wandru wanu pvango riduzo, iyo nde ila swabahu, Osumani yalo yapvo. Yambao, ya ukana. Epvanu ngaritsunga makasi pvadzima. Halafu mndru ngotso pvira bavuni. Yende etsi kairi wala yala mwaya hamba uka ngwendo wao. Leo mwambe ukana djuhare nde bo Fahari na pvanu ngo hadisi ndawe ne sirikali nende na ulowa. Ngarendo ambassade, kapvatsi ya zidju. Ngarenda pvala, undi ya pvala ngamina kapvala upare mndru mshe waho, upare hawara, ho ngamhadisiyo, nitso ona pvala e polisi usa upara, ngaridja oiho. Ha, halafu wende pvala ndo warirenge nire mwala manda 135 euros, nirengwa nende nafungwa nende na twendeni. Oyi ndo pvo iba. Ziya ba karitsi harumwa mafitsi pvanu ba nga wa mabunduku za muhimu. Yapvo, o wandru wa Azali ngwadjuwa uka Fahari, eka ngwandzo nihudjibu direct ba mi ntsu wa zamba mndru eka ngamwandzo nambe za kweli, ngendjeni mndre. Mimi, Fahari, ra mali, ra nvuu, ra fikira, ra djitihadi, ngamzitowa Azali ngudjuwe ya ukana, ngami sincère, hata wandru wa Azali. Wandru wa Azali wendji wo wantsi ya message ya ukana, we, si karimwandza. We iro mwenga, sheza nuko yamba zinu ndrongoo za kweli. Hayina mndru harumwa edaula haki, hawetsi ukana yapvo. Ngu torture Azali, hau Azali ngu mwazo. Hayina mndru wa daula haki, yapvo ketsonesa ka Azali, tsaka, mtsiparo djo mlapviza, tso mnika plaisir. No. Ngamwandza ni dosi fond habari na Azali dja? No. Apvo nge apvo, c'est normal, eka ndjenda ba ngamdjo izo nafanya, Azali ngudjo izo na ndzo nifanya, au kangena wandru wa madaye, ngena washenzi ya madaye wambao, iliyo pia, walalao, na mahindru zontsi pia. Yo nde mana nimwambia wani pvanu yokana. Ntsina ulala pvanu mndru amba kutsuka unikwa ezi ni Macron. Udjoka amba ngwendo, ngamdjo enda na hadisi dami naye nidjuwe, enamna, nidjo ufanya, mimi ngamumtoso, Asumani Saadi, ba yala mhaya djitowa yamba mi ngamwendo. Ntsina ura ntsi za puhumadzi, ngamwendo, eze djitihadi mbapvi zahangu. Na juzi, o wandru wanu wa si Komori, wanu wanafiki waheze ndini international na wao ntsi pia. Waonana na wanu, waonana na wala, ndjadjuwa amba habari. Sha ni habari wambiya, riwambiya, wambiye sinema. Tsamba, o waka Komori hari bwana weye nda tsahwa, hamba ntswenda wa miche na ndungane no wandru wa shuma. Mnyezi Mungu narehemu Said Ali Kamali. Yo geste koko yo nge lazimu yo itoswa ya Asumani Saadi. Emba biyo na mwitose. Woni muzisa wa masuala, epvanu kudja sumbushiya, kudja dangu, hakutsina ndrongoo za undra, kwambe kudwa shida ne voti na Azali, epvanu ngawuna hindri. Hamba, ngena ribi mekerende, ake karidjenda pvo rihadisiyo. Hamba, mengoni mwele dza raisi ralisisa déjà bo Fahari, no ujinga hatru, no ulaba hatru, ndapvo raziya wandru watsidjirecenser, harumwa e fichier électoral. Nge bidi yo hayina mndru ulo Komori nende yadjandzihe. Azali ngudjo andzi wo wana mwari no wana zidede za wahahe apvo pia. Maudu, ngamdjo kandza wende mwavoti mzilwa pia. Ba inge mdjo shinda Azali. Ngapvo mndru yanambia kana, wallahi, nge usisi mbedume yapvo. Zuki wangu mtukufu Docteur Jimmy. Ambe nge usisi mbedume ishindane na Azali, mbedume yo idjo shinda Azali. Wandru wadjo tsawe mbedume, wewe kana wewe sitso mlapvo. Kana uri udhira hana Azali. E udjo teze mbe ini djo kiri mwe djo kiri mbe itao. Sha Azali wore ya muudhire, ya tsu muudhire, ya mteza, ya tsu mteza, ngutso mtadjalini. E babi iyo, tsidjibiwa ne fikira iyo. Ewu, wallahi ngami na ezi direct djau, djo kiri na mbe ntsu mnika ye, djo kiri nione mndru mndru atsi nimnike. Ndjadjo wambe ni, djo kiri na mbe ntsu nika Asumani Saadi, ndjaparo mwona ntsu mwamini ntsu mdjuwa mathalani. Sheza kweli ne zudu hambwa. Pvanu, wallahi djo djibiwa nge zingi yo ikona umitsa mihuli. Ele gari lidu djwa pvale zongo zo, no ntsina mndru yapvo. Ntsina mndru yapvo. Tsimwambia Lucas Dungu mwana Isha Yusufi Jalali, tsende, alhamdulillahi rabbil alamin. Zidja sambwa kampanyari, mimi ngamwandzo mndru nimwamini uka we ngudjo changer ndrongoo. Ngamwandzo changement dans mon pays. Ngamwandzo changement dans mon pays. Basi, ho candidat zeni lale djao. Hari ware wavoti djao djao. Eka juzi Azali hafanya 104, eke wandru kwadja djipanga, apvo ngudjo fanya 205, ilelo au 206, au 308, ya magari. Nasi karina udaze namna inu pvanu, ridjwamba ukana Mfarantsa ngotsuka urinika, nge lazimu yo ribouge. Ba, umbouge uwo, ngapvo fursa zilwa zizidjo ubuha, djapvo kari lauza ndrongo zindji, zatsukiri, apvo wawaka wanafiki na ulaba mwindji, ngapvo izo ratsuka uzidjuwa. Apvo nge apvo embabi iyo na kanseri mwambieni pvanu. Ngapvo wandru wendji wadjo usa Komori yapvo. Ngapvo wendji, riwadjuwao, ngapvo waisa wandiso siha Komori yapvo. Wangu wadjuka enda wa harumwa ze voti, kwadjuka enda makandida, sha ngwa, kwatsuandza wadjipvenu wapvasa, mdru atsu, ah, ola ngwendo, ola ngwendo, ola ngwendo. Apvo unafiki. Ah, kamtsola mhoma mwambara ndzili yapvasa, engwendo ngodjo fanya. Embari ngodjo ushinda nihunike nda hivi. Embari ngodjo ushinda nisaidiane nda hivi. Eka karidjenda zidjo udjiri ndazi. Eka rende zidjo udjiri, eze hasara ndazi. Yo ni namna mndru. Sha mndru atsosele girila ukacha. Eka karidjenda, Azali ngudjo rara yende, ya continuer hata adjo ufa nike mwana. Ngwadjo enda waze midji 20, tsa wanu warivoti, piya warivoti sontsi piya. Karidja pveha mndru, karidja djandziha, karidjenda ravoti contre, karitsina pvaro rafanya, karidja fanya kampani ra mbuguzizo wandru, sha ngutsodjo wara ivurize ze entsohole ze nkuu piya zende za mwimili yapvo. Haya, eka rende. Eka wanu tsi watsovu, waola, wanukao. Basi eke wende yapvo pvwalo ne le pupa, ne tapala ya hezi, kwadja djiresezise wamba, trende undo washindane naye safara lelo, ende pvango ndo mreme gwandzima. E makafiri piya yatsanganya yashindane na Erdogan. Ai, wangariya ola mndru ati ola. Tsidji kalo shigiri tsidji lo ndopvi. Sho wakana imani warambwa kana woyi ndo wandzo entsi yahatru. Woyi la haidja ka président, sha pvo yaka dhwamana Istanbul yaka maire hafanya, pvo yaka ministre hafanya, pvo yaka djau hafanya. Komori, kapvatsi ufanya utsu, mi ndjaka président, ndjaka, ngepvo waka ministre wakauliwa, ngepvo waka gouverneur, ngepvo waka député, uronese izo wafanya. Mtsodja mtsorerwa Komori matsululu pvanu na utetezi mndru na mtoeze mali. Na mfanye dja Ahmed Abdallah, na mfanye dja Commandant Ahmed na Kalifani, wandru wararu basi. Ayarifu kutsushinda watsanganyihana na Ashirafi, na Mamadu, na Hassan Hamadi, na mwatsungulana waila wararu yapvo. Woyi yatsahe mapesa, woyi yatsaho wandzani, woyi yatsahe mwenda mwaritolelele fudjari le djishenzi linu. Sha pvo piya, owo wasa ngwalindao wende harumwa ze voti. Awo tsi mamba yende mimi, apvo tsi karenda mouvance djau djau. Kairela mhaya djipvenu wa uka ngwendo, ba kadja onesa unafiki, ngamumtoso Assoumani Saadi, eke ngamina mwayiye ngamdjo msaidiya. Djerambe katsudja Mbadjini, mhara mdjo dja Mbadjini wanu karidjo monesa. Na mdjuwe bo Mbadjini, mwone uka ngamuhimiliyao le pobodeza. La ware mwani malezi, ware mwani malezi, la belu uwo, au ngamdjuwa mrenge mwana yasoma uwo. Ulo mrahafu, yamba haka mkina ivo mi ndja shinda mi na mi ndja paro mwona. Mwimiliye yapvo, ndje mwone. Eke, ena mna djitowa fidi ya enda yapvo. Mziye emnada ba wa mwana wa Azali wo uduko tome djine djamba, bo besi ya uko mo mnyanya. Yo ndele bavu la hanyu bo Mbadjini. Mtsike na mwana yasoma mstaarabu yarumishiha. Mumratsi mdunge mndru djoro dja mni yomvuliza ni sumu. Tsi ndawo wontsi piya. Tsi ndawo wontsi piya. Tsi ndawo wontsi piya zahabu mtukufu. أفنجعل المسلمين كالمجرمين. Udjo kandza yari wafanise nawo, nge lazimu yo ridju, ewe yahibinda pvapvi woyi. Ewe yawahanda pvapvi woyi. Ewe inge na hindri, ewe inge na hindri, ewe yafanya, ewe yafanya, ewe yafanya. Enge nde djaramba ukana we yahibi, apvo. Wanu wadjo na bebe sa ahibi, ahibi, eze ntsi za ihwe, iyo atsuka fupiliso iho, wamwangamisa. Ama iyo nge rumwani matsululu amada hunu. Hata wari maha 20 na kofanya hazo pvondze. Parce que mwandzo ni mdjuwe, ewe ndo pvo yasubuti ya mengo da shinda ni Azali na singa singa watsu wamba ritsende. Sha wala pva wamba ritsende, pvala ngwandzo warilaze, pvaliomu, wadjo wadjo hentsi wararu wende, tsa ola eza rumeze, ola isange Komori. Ni dobu wa Facebook ro waona, amadu wandru wenda rumeze mashuhudi. Amadu waheze biye, wamba wandru watsende ya rumeze biye, radjara wahundra wasa wapvira wasi. Apvo nge yapvo mimi. Eka, e bwana woyi. Haneleza, ngamuamini ya ukana ngudjo fanya ndrongo za wambete Azali, ngamuamini uka ngudjulwa, ngamuamini ya ukana ngena ankili, ngamuyelewa mtukufu. Ngamuyelewa sa, ngamuyelewa. Ngamuyelewa sha ngamtsuambiyo wandru wadjibu koko atu sha ngamtsuka ngoyelewa. Yapvo, Ngamdjo wamba ukana, kayiri mndrendo bwana niye nde yashindwa, rahana udaza, wambe nge yenda basi tsawu. Apvo mdiwazi, waze parti zahanyu salam tukum. Eke kamtsutowa mali na uma para wandru. Kiasi ya ukana. Eka karidja djandzi haza handani. Pvanu, kudjamba ndo vote Azali. Sha, nge bidi rika harumwa ze fei, parce que eke wende apvo kudjamba, roha ba we kutsa harumwa liste, nge wandru ngwandzo vote ndja. Pvoko Azali hari ngo msheshele wahe pia hawandzi. Hawandzi ho wandru wahe pia. Yapvo opposition déjà mribe ha siti ndahi yapvo mwatsuambe wandru wadji recense. Nge bidi yo sisi, eka Azali handzi wandru zikume, wa CRC, sisi nge bidi yo randzi wandru zihwi. Djana, baka mwisho wa isa wa waza ukaringwa o milioni, na pvo entsi kamili ketsina milioni, hare CRC ngiyo na 1 million 200. Na pvo entsi kamili ketsina 1 million. Yapvo na mwelewe zo wandru wazifanyao, nge yapvo nyinyi ngaridazao. Apvo nge yapvo mimi. Oka, eka, eze conditions, ilo ndele kalima la mwiso, wona parani uzisa. Oka mi handza nidjuwe, isheleke ngama borongo ba ndjo djatama kamkazo mrura bwana. Eka eze conditions, Azali, ne communauté internationale, wanikiwazo 15 na djau djau. Eka hatsukubali ntsanu basi apvo Azali aolo. Ngapvo mndru yaparo nambia, hale, hamba wallahi pvanu Azali kadjadjwandza vote. Parce que ngudjo kana ni mdjo enda, c'est le zéro kwa Azali yarendwa Komori, il suffit mndru atsodjo msoutenir apvo. Bese mndru atsodjo mlapviza daye no hao, yarenge billet yahe, yaitemare, yainambu. O mndru atsodjo djuwa ufanya zindru adji. Azali ngudjo ka katswandziwa, uka katsina mdji, katsina bavu, katsina mwanadamu ulo pvontsi dju yapvo, yatsumta hamu na tabu. Haranganye ze swala, haranganye ze shuhuli, hauwa wandru wafu, hafungu wandru, hatowa wandru mwazini, ahibiya wandru, hadharau wandru, emidji piya, Azali ayinyiya, ayinyaliya. Eyabaki yapvo, wandru warende hawa mezi piya, ngwadungo pashe walinde waka bwana mahuri. Yapvo, kapvana udja voti yapvo Azali yake kashindwa. Eko wano naye wadjipanga na akili. Basi amba ukana, eke communauté internationale. Wadjuwa uka Azali kadja kubali ze conditions zatrilwa. Ele beya la Fahmi Said Ibrahim. O wandru walo ne ze nationalité pvondze. Pvanu ngapvo wadjeni wakwandze ntsi rahana wandru wamba kwatsina nationalité, ngwaona nationalité ya Komori basi. Fahmi wa Said Ibrahim, wa prince wa Said Ibrahim, ngudjo yazilwa ni na Azali, rizo djwala ndabi, ke kweli Fahmi, ngudjo kauda zai namna iyo Fahmi. Sha kutsu wamba, inzaho, ba ngamina nationalité, ba tsizalwa ni mndru wa twaniya, tsizalwa ni shujaa, tsizalwa ni mfaume. Tsirumishiye ntsi inu, tsika uvaya ndo, tsika udjibali ndo bo mna Azali, udjoka udja unziye mi Fahmi wa Said Ibrahima. O Ikoni no Itsandraya, Ikega nde, udjoka udja ndje litolwa ni mndru wako, ntsudjuwa we mndru hindri. Yapvo. Fahmi udjuso Itsandraya, Yusufa Mmadi Bwana, adjisa dami, Yusufa Mmadi Bwana. Eke nyo waili mtso wafikiana, apvo mtsamrenge ntsi iyo yapvo Azali hafu hende zahe. Yusufa Mmadi Bwana na Fahmi na Mwinyi Baraka na nyi mwadunga apvo nyontsi pia. Apvo nge yapvo kwezi watukufu. Upande uwo tsikandza nimwambiyeni ya ukana, hamba eka e communauté internationale, Azali kadja kubali ketsubidi wadje Komori. Na waribuliye ritsiwe rife ridjimane. Wakati iyo, mimi Fahari, ngapvo wadjo undja marangani pvao, hauka ina mahala ridjo ukaya ngaridjo ufanya ndrongo tsizo. Eke wabuliya, o wandru wanu warangamiza tsena, basi, nyinyi wandru mwadja mwarengwe seni iyo. Nanyi wandru wa harimiya Kasimu ne groupe ya hanyu. Nanyi majeshi yapvo, ngapvo wandru wadjo undja idani, ngapvo wandru wadjo undja huzuni pvao. Hauka karina ubuliya, inamna inu. Apvo ngapvo iyo nde mana raka upara. Uka wandru na wafikiri. Mndru atsi amba kara kartona pva entsu wapvili wono tawa wala la piya wapvili wende waka kwadjipanga. Nge bidi yo randzi ndapvasa inu Azali yambe, narizeze voti kartsu zire sababu wadjiri problème. Hauka haisa hadjuwa ukana mna haramu wandru wamndroshe. Sha mndru atsi baki yado amba ukana ngulindwe Mfarantsa, woyi. Uka ziya baba ni kia ndo mtowa ndji komfanya, yapvo yamba sadi Mfarantsa ya dodja yamba rino kafe ndasi naye, rino mvinyo ndasi naye, rino djao. Mndru atsi dja dorenga makauli ya namna iyo. Naridjipange rende ramtowe. Sha ritsi baki namna inu, na pvanu, wandru kwatsusubuti wamba sha pvo piya, wendji wadjipanga. Mdjori djori mwana ni msiho piya, dami na barufu na limsa milioni ribaki pvanu, riangamiye pvanu. Basi isi izo rambao, ngarambao izo rihisiyo. Inu koleri. Barufu na limsa milioni wanu tsi wadjinga, yantsi ma imbécile, wanu wanazioni, wanu mashujaa, wanu mawatwaniya, wanu warumiya mali, warumiya nvuu, warumiya wakati. Sha, eze ndrongo rizambao zinu mndru kwamba yena utungu tsi dola pizza. Pvanu ndapvo naona, o wanama wafumo baharini, wala warantsi wa molopitali wahafa, wala waviolewao, wala wafirwao, wala wanikwao mvinyo, eze swala zahe wababa hatru na wadzadze hatru zaranganyiwa, eze shuhuli zatru zamenyewa, hayina udjoka mwade ngaritsuko mtsa bwade za roho na rimbahize, ngandzo krezi, ngandzo djau djau, ze ndro zontsi pia. Yo nde mana riwanao. Hata wananyasi, wadjuha warisikiniye, yo ministre de transport, nde yabidi yadjuhe yasikini wa Komori. E mwana mali Taufiki no wadzadze hatru ridja rodo djima na asibabu ndrongo za biye, wandzo wapvuli wa Komori na pvo kasina wandru yaka ulazimu wadje waroshe wa Komori, watsahe ze biye za raisi na izo zontsi pia. Sha Mngu ndo udjuwa lipva heze niya ndjema zahao, hauka zinu niya ndjema wazitiya. Sha sisi ngirikawona uka pvaka prioritaire. Ala kulli hali, hayina udjofanya ndjema, Mnyezi Mngu ngudjo mlipvazo. من عمل صالحا فلنفسه, izo ngwadjifanyiliyo. Na yini udjofanya ba inge ba mititi. Ngudjo iwona, مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا. Apvo nge Mnyezi Mngu ndo udjo lipva, o wandru wasikini, o wa Komori, waona uka ngwatambiha ze biye. Rika ukana utungu wakati ze roho zila waona zila, rika uona kana mdjeri tsanganyihe. Sha izo, tsi ngayo mbi, hayina mndru ne mbapvi yadjo ushinda. Yapvo, Mngu ngudjo wahifadhwi yamlipve ni ndro bo Ali Taufiki. Ngamtimizi, upande wo nimwambiyeni ya ukana, tsina udjuwa ubaki namna inu, nde anambe ukana, ze voti ke zina urewa, au nge zidjo urewa, au djau djau, na pvala hanitsatsa za zindrwadji. Ngamdjo tunda nangaliye, uwo niwona uka mbe se wenge karibu, ndjo uamini ye fikira yahe, ngamdjo dunga. Nende, niombe Mnyezi Mngu yarisaidiye. Wawo ntsodjo shinda ufanya ndrongo, nambe Mnyezi Mngu nadjaaliye, hayina mndru ulo seni, na hayina mndru ulo harumwa le jeshi. Udjo kahandza yadje yarumishihe Azali ya continuer wangamize Komori, Mngu namrende djeza hundra kombo no wadunga. Hayina mndru ulo seni, udjo kahandza asaidiye Azali, yatimize wa Komori wangamiye, Mngu namrende djadjaza, Allahumma amin. Wo ndo upande nakandza nambe, uhusu wao. Ngamdjo ndjiya nukutwa mbili muhimu, Nioneseni pvanu ya ukana. Pvanu wa Komori, leo e sixième itolwa, ngamdjiliyo uzadeni wa Komori. O wana, eno kotsulo ukana wahundru ze examen, yo furaha wo uzade. Sha ngamwambiyoni ya ukana, nde malezi, nde malezi. Ba tsi wono twabiya za kishenzi, za kina haramu. Ikao biya mndru yahezele djimbo ilo yarwa mapvi. Ilo ndalila kolela petit, kolela petit. Pvwadja la saya ampasuwa, pvwadja juzi, pvwadja djimbo la kina haramu la kishenzi. Ngamono mapede na mavoyou. Wende wapva nkandu za lasi na nkandu za hazi. Wende wahimi wadunga udjidjusa uka, e mwana we yapviri ndapvi, wadunga bara apviri pvanu, apviri pvanu, apviri. Izo twabiya pvo kwenge ngasina maulamau, ngasina mahakama, ngasina mamufti, ngasina makadhi. E yahezele djimbo ilo no wandru wapvitsao ze shuhuli izo. Itsoka ulazimi kwa wandru wao ngwao prison, hata adi parce que ngamdétruiseo o ulemengu no wana wao. Uka mndru mdjomba ngodo yapvaye, yado ambe mwana we apviri, apviri pvanu, apviri pvanu, inde mahala yaka utilwa. Wandru wakentsi ngwazino na udo filme. Izo twabiya za kishenzi, za kina haramu. Sha nganyina haki ba nganyina maulama, wanafiki. Kwana hamba izo sha ngadjo, na mdo tuye ya mtawaliyani, na mdo tuye de marongo ya eshele ya upiya. Wadase hunu, ayi, kenga ndo mwade mndru fanya djao, kenga o mnano mndru fanya djao. Izo ndizo wambao. Sha ndo kwa mali izo zidjoka udétruire wana hatru kapvatsi udo na hadja nizo. Halafu wadjo lamba ola violé wa ola fanywa djao. Eza bidi, e ntoreyo, e mufti udo yao. Daye ne makadhi ne maulama, ne mahatwibu wao. Immédiatement ilazimu walawe karari, immédiatement ilazimu walawe karari pvanu, Komori pvatsi huziwa mvinyo à partir, ikadjabidi pvahuziwa. Sha, amdjoka emndru utuyilwa ustahilwa Komori Shemiri na Kalfani. Na mziye mvinyo parce que zitswa ziparisiwa wo iho. Ne ze ntondo zaho wanadamu izo, yao nde madjarima yafanyiwa wo masihu wandru wanwa mvinyo. Na mziye mvinyo à partir yapvo la aswiri pvatsi hulizwa mndru mvinyo. Hauka wandru wadjuwa wo masihu wende harumwa ze biro izo. Wende wahule mapaki ya mvinyo pvo masihu wanu, wende wado fanye ze twabiya za kishenzi, no uwa, no viole, no tsindzo wandru. Na pvake pvafundi ya usiku ndzima, hasibabu ya Mnyezi Mungu, hasibabu ya ho wana. Mtowe karari yo mhadisi bo nyi maulamau. Na pvake mwanadamu mdzima apvo yahuzwa ne Komori yambe ukana na mziye mvinyo ilo masihu, parce que mi ezitswa rizirondo waono wandru watwao ze ponyari pvanu, inde mvinyo inoswa wandru pvo masihu, wandru wendo uhinwa pvanu. Mziye. Bani mdjatsuona mndru yapvae nkandu ya lasi, yende yahime yado ambe mwana we ihabitsiwa pvanu, yado onese hawazi, yado onese ukana we yazalwa pvanu, wande mahala yapvira yakaundji ya omba na mdzadze. Izo twabiya za kishenzi, za kina haramu, za kikafiri. Pvanu, ekeleza hale madhambi maaswi ya isabe nuhena mna iyo bahi Mnyezi Mungu atsuangamize kaumu piya. ظهر الفساد في البر والبحر. Pvanu ngamwishilo wa Komori wakati ekartala wandru wado amba ukana eleza hali isali djuwa kafu wandru wafa upiya. Pvanu Mnyezi Mungu ngudjo udjusa pvala, ili mfikizeni piya, bo Wakomori. Mndru hakaguzi hata isa ngondo ya hafe. Hahundru mndru hadja mdjusa amba djuwa upemba maele pvanu ni kwandru wanu wale udjuwa ufentswa raru. Lendeke lipvishwa amba maele halafu lelo lafanye djali iko lidoto wa mvinyo lonika wandru wa hino wadje wakentsi wado zina na uheza madjimbo ya kishenzi. Uke, e mwana wa ya pviri ndapva, e mwana wa ya ndji yadje, e mwana wa yala wadje. Izo twabiya za kishenzi wa Komori. Izo nde ziheza mndru utongo namna iyo. Na we Mnyezi Mungu yarambiya. Tsidjo djuwa pvangu nende na zine djuwa zina uka, uwa madagazo, bora utemba pare. Uwa madagazo, bora unemba visa. Uwa madagazo, bora wakemba mwenje. Apvo basi, président mwema. Eka mdjini hanyu pvahundru, pvwatru wanikwa mndru visa. Eka mdjini hanyu pvwanikwa mba mndru hazi. Eka mdjini hanyu pvwatru mba pare, apvo, iyo nisa kwa président mwema. Damba mtulile pvanga mtsuka unikwa pare. Izo twabiya za kitsofa adabu izo, haina mdjo dja mdjini hadja pvanga mtsuka mtini yani pare. Basi nde marwetsa hao basi. Iyo ndapvo mlo malaba, wallahi, sha pvanyika manza mabloka nyi malaba, wallahi, nyi malaba wa nusu. Keta djo dja kilo ba, kilo wa nusu ya malaba nyi wa Komori. Uke apvo, uke mdji unu kodja trinwa visa. Oko mdji unu kapvatsi mndru ya bahiziwa. Eko mdji unu kapvatsi mba mndru ya ronga bahazini yapvo. Eko mdji unu kodja twamba pare apvo basi. Na pvo isufi mba noko ndzima apvo, apvo karitso woni nde président wa hatari fe. Kaptsora ka iyo nde fasira kana nyi malaba. Wallahi nyi malaba nyi wanu mlo nafikira malizo. Iyo ba inga ipetone. E mapesa niyo aho bo Azali. Eke udja uti, iyo tsi ulibi ufanye djao. E misafara wendao. Kamtsina lapitali, kamtsina madji, kamtsina mwenje, kamtsina msomo, muulwa wanga mfao, kamtsina izo ndrongo piya privé. Kamtsuona haya, ukana, haina mwana nodo msa mtsu amba ngusoma Abdul Hamid. Uwo ngusomo djao, ngusomo djao. Sisi rika upvira, rika enda himidu, mndru aka upvira ya renge mawe, ya siko mare, ya ple, na tensa, umna embe ya ende himidu. O lycée, ende azunguse mde, ya temba stop, kadja hundra, tawenda alale. Lelo wana piya ngwasoma Abdul Hamid. Uwe l'imbécile ministre de l'éducation ya Komori. E pvanu ministre de l'éducation nationale ou de l'éducation privée. Izo piya kapvatsi ulo na djanizo. Henu ulo mwade ifori mbahize ngupve wa Tanzanie, ngupve wa Egypte, ngupve wa Sénégal, ngupve wa djao. Uwe l'imbécile ministre. Yaka ubidi yambe ukana ashe. Pvanu ntsina mana. Nge pvanu ngapvo ministre wa husu santé yapvo. Ngapvo ministre de l'éducation yapvo. E sixième, e BEPC. BEPC nda zivi. Wahundru kwatsu wasomesa ni privé, yo nde ze mali za hatru. Yapvo kedja bidi pvwake ministre de l'éducation, kedja bidi pvwake ndini yapvo. Na mwende sani. Bo ni mndru kotso pvahise mwana hende asome. Eze imbécile zinu zirenge ntsi inu mateka. Kapvatsi mndru subuti amba tsi djao, e utru amba tsi djao ngwaona utungu. Niwone mndru kuzino daene ya uwa madagazo mwanashe wangu na mutru, ikapvo ntsina ka uwa utungu. Ikapvo ntsina ka uwa utungu. Uka, ngaridjo utini amba madjo mdjini hangu djo bidi unidunge. Ewe ndo bi utsuka utsu. E mna Fatihu Madziku tswenda warongoza Lukumani. Yalala yasiwe kenge namba mndru msha umba hawara iho awo kenge nge mfira dji yado tsaha wanaume. Bo masihu ya wado firana. Sha ngudjuwa bo masihu ya ndji yado torture wananyasi wamba ngarandzao madji, ngarandzao madji. Ya ndjiye haina pvahanu yadjo parisa mndru yapvatso mtorture basi. Lukumana uwa wandru wendji. Wallahi hata Usufi Saidi hafu. Usufi Saidi wantsa weni hafu. Ndjadjo mkaza rabo pvanu. Wallahi, Lukumani yende apvo yende wamba, nyi pvanu mlo harumwa cellule iyo. E mndru amba, mi mndru kadha na Usufi Saidi na djadjo. Amba, mndru wana shohani. Atso wa lapvize namna iyo. Ngamu imagine uru kwa malizo. Ngamu imagine uru kwa malizo. Fatihu kutsurongoza e mwananyahu. Bomba, rantsi ba ulemewa uswalize, usa uswaliza, usa upashia, usa udjao. Usubuti, ngodjo uhimili wa Komori wambie ukana, pvala ndjaka udjuwa. Uka vice-président, fasira pvo ngodjo ze ndrongo piya tahia. Uka vice-président, kudjadjuwa ya ukana, eze dépenses neze mali zendao zinu za hentsi. Halafu ngo pashiyo hata udje wambe, pvala ndjaka udjuwa uka pvala dja tsindru pvala nda. Si piya, ila pvala ngariramaseo Onicor, ngariramaseo la douane, ngariramaseo hydrocarbures, ngariramaseo télécom, ndo pva pashiyo. Aya ngu ya kudoda mapesa. Nge pvo wapashiya pvo, bo mtsovu. Nge pvo wapashiya ulibela hindri, bo imbécile. E ulibela hindri. Basi. Ba e malaba, e malaba ma journaliste. Bwana wazira wa Sud. Kamratso ulaba, ba pvanu, we journaliste sha mdzadze haho nge yapvo. Ngudjoka mwade mdzadze haho bo mna journaliste daba, ulungu ambe hifadhwi idja, hifadhwi nda ipvi bo mna journaliste daba, daone hifadhwi. Ndo pvi hambe ka we hifadhwi Komori. Imamu ndopvi bo daba la madzi. Bo mna journaliste daba la madzi. Imamu ndopvi. Emana mtsu wambe zanu ngo telles qu'elles sont hindri. Dictateur wa Sud. E yarenge ntsi ha nvu ha wa Sud. Unyontsi piya mwamonesa. Sha mdje mdo msifu notse hangari wanao bwana waziri, tsoyi bwana waziri. Pvala Azali hende angamiya iyo adja ngamfilmao e malaba ne matsululu ne ze nkuhu ne ze ndema ne magawa yadja yahima ndziyo yapveshe izo yarengao. Apvo nge mwambiyo kane. Ke ngapvo mufti Komori, au ngapvo mba mufti, au mba fundi. Yabaki Komori. Ngammonao le djimbo ladja apvasa, mndru nguhimo, hanu mvinyo, hapva nkandu na koti, mndru mme, hatowe hawazade wamba ukana, e mwana wapviri pvanu, ali ilo djimbo lahizo mtru, ilo pvi mtru, pvi nda heze le djimbo ilo pvahe, la twabiya mbi na twabiya za kishenzi na wamba si maisilamu. Ele djimbo ilo ngelezwa Komori yapvo, wandru piya ngwadungo udaza djawo djidjusa ukana, e mwana weyi wandopvi, e mwana weyi we yapviri nda pvapvi. Ngamu imagine ontsi ya République Fédérale Islamique des Comores, e makhatwibu na uzo tsi kwatsu amba izo. Ngwaonao e madjilisi ne ze twarabu, e namna wandru wazinao, twabiya za kishenzi. Harumwa e madjaliko ya zinu awo yapvo, wandru piya ngwanikwao bange na mvinyo na msiwa, basi ngwaona, ngotsu waona ama wafu be, tsi bure mtru ushe mavusha. Ba mi ndo be, ba, ezo, ni bese izo ndo apvo pvanu Komori ngapvo madji. Au pvanu ngwendo ni mndru enda tso, ala, tse, ba, wadjibu wadjau. Ahumu basi, atwenda dada. E madji yanu kwatsuka yonda da pvanu wanu piya, mala, pvalo tabwa madji. Ezo ngo izo kapvatsi mndru subuta ziba, utso. Amba tsi djao. Ele tsi halo si halo urenga wandru wontsi piya. Omwe Mnyezi Mungu kudjo kana, ولتكن منكم. Nge biyo pvake wandru wawanene zo ngo izo. Ngamdjo timizi nipvehe risala ya mwiso. Risala ya mwiso hangu ngamipvesho wa Mbeni. Nimwambiyeni ya ukana, ngapvo wandru waka uka pvadzima rimwe bwana inu tsi hundru, we mtru fumu, kwa wandru wana mwade wandru mtreti. Nono, tsi mba uso, tsi ma front. Atukana mba akili rahana wendji, walo ya warongoa. Sheke ngwandzo eza, hingu tsore mma hunu re mwananya ra piya. Hata mi bide binari nje, karika soma hindru, si mafuta wa Facebook. Na pvaka miswira djuwa, ukatika usoma miswiri, tsitimiza université, tsitimiza académie. Sha hatso nindjiya, sha ndja tumba nafasi. Ngamwambiyo wa Mbeni, ntsuona mndru Mkomori, yadjokana mwanamshe wahe yake ka demande mndru dja Docteur Shami yalole mwanamshe wahe. Enge ngamina mwanamshe wangu yatsulola, wabwa itsidjo mfa kuwa nimrenge. Ka mna mwana yasoma, mstaarabu. Ola de koma biana le gashi tsailo. Nga, eyala matshululu yado amba Docteur Shami aramba kabo djau djau djau. Tsuona Docteur Shami. Ntsuona mndru ulo Komori yapvo, yadjona mna mwana yahifadhwi Kur'ani, yasoma ustaarabu, ulo na hamu ne ntsi yahe, yambe yake kamhutaji ya Docteur Shami. Nambiye malaba ya ukana. Eka Docteur Shami ngwandzo ze radhi za fundi wahe, mbaba he mwanamshe woyi. Ngudjo djuwa uzifanya ha adabu na stehi. Sha ngamwambiyoni wa Mbeni dingosi. Nge lazimiyo pvwake wandru wa Mbeni pvanu. Wadjuhe wadungane wende komisariya wende wambe ukana no. E motro we yadjuha mungu ebidi watraité wana mrenge mafoto ne ze video mwende mwambe we yadjuha mungu tso make wandru respect. Na mumtraité au mumbadile ze konti zahahe. Sha Docteur Shami, eka wa Mbeni kamdjadjuwe valeur ya Docteur Shami, mi ngamwidjuwo nda mi no wasaya. Docteur Shami kana udjuwa udja yarengwa ne mbwa yinu, yado mteza sheri. Si ngasi pvanu ngariwanao. Eka ndo rongowa nayi bado usiku yaone ze ndrongo zadjiri Mbeni zila. Bado usiku ze ndrongo zadjiri Mbeni zila. Nde usiku naona Shami yaka urongowa nayi. Tsamba zinu tsimwambiyani halo wakati zadjiri Ikoni, zadjiri Mitsamihuli bo Shami. Tsawele longo sekuora hanami. Mna idjana yasoma yahono ro mdji wa Mbeni randzi utitini. Tsi nda utsudjuwa usoma hata Kul Huwallahu Ahad. Zinde ze radhi zahe mna mwana woyi. Himida Mngu bo daba la madzi. Himida Mngu bo daba la madzi bo wana wa wazada wone mzade woyi watsotoka uka mdjufu Muhamada wo wahundra mndru toka udja bo yadje ya warodi bo mwendza shonga. Washila halo wakati yarenge telefoni ya parao. Ye, ye, ye. Enda tsi nipareke mwana ngu ngodjika ukadja ngedja pange djau djau. Tsidjuwa ukaba, izo tsidjuwa hale ukaba wewe udjuwa muo. Hawidzi ya twabiya mbi. Basi ngamwambiyani bo wa Mbeni, ça suffit. Na mdjuwe mtsanganyihe, nyi ma cousin, na nyi wenyi ye mwende mwaone o commissariat, mwambe bwana woyi ngamumwonao, we namna ya djinele ni zitupana zinu piya. Woyi mna motro ulo dangereux harumwa société, ça suffit. Parce que eke Docteur Shami hawaswili bo ntsi dju pvanu. Mtsidje mdjo mwamba kamwandzo msa, bala hadjuwa, hadjuwa ya tsidjibu. Ba nyi wandzo mwamba utsidjibu, utsidjibu. Tsidjao. Woyi nde fundi watru urisomesa harumwa ze réseaux sociaux. Woyi nde fundi watru urisomesa harumwa ze réseaux sociaux. Basi ngono wa Komori, ngwamwangaliyao hata. Nde mdjufumu wo baada wa djufumu wona madjina ya madaye. Wono Docteur Shami ngena wandru watsanu na wandru 10 ndo wamwangaliyao, dayi na fitsa bila. Na mdje bo wa Mbeni, pvwake nusu ya wandru pvanu, bo rilo Farantsa, mcapture, mrenge ze video zahe mdjufumu wo woyi, basi inu kezi djadja bure, unu widzi na twabiya mbi na ushenzi na una haramu. Benge we mndru mwendza roho hadjuwa amba alhamdulillahi, o wana hangu ne mtwalaka hangu kwana kauka wadjufumu Hamada mi na wazaya. Mnyezi Mngu yandze mdrumshe waho uwo. Na ndapvo yahundra Docteur Shami. Mnyezi Mngu ngudjo barikishe ndola haho bo docteur. Mnyezi Mngu ngodjo hulipva ndro, pvo walipva ndro fundi waho. Usitiri. Mndru mdru adja, hey! Ede yandra lolwa ni mdjufumu wo, ni mndru haramu. Sha iyo ngwendo twaatan lillahi. Iyo tsi haramu. Eka hulolo mndru yandra lolwa, reka mhuu, reka mtiti, reka mle. Apvo nge ngamwambia ni bo Mbeni, bingo sisa swifi, eka nyi wandru masincère. Mtsibuliye mbweza iyo mdjufumu wo uwo. Haka pvalo teze mwa e fundi wanyu wa sheo muhtaramu, wa Komori pia rimstehiyo, rimwandzao, rimdjaliyo. Bo wa Mbeni. He wa Mbeni. Namdjuwe mtso makana pvala karti mwana ngamdjuwe malaliyo, ngampara nao naye. Ngamdjuwe malaliyo, ngampara nao naye. Katsina mndru wo ntsidjuwa pvanu ya tsuma. Sha, namtsomona. Ze shughuli za Mbeni zindji nika udjazira, pvala mi amba ngamdjuwe na babati, pvala nimwelele, wallah. Wallahi, kena tsuka tsi imenye. Inu mbwa, inu mbuzi, ne itsindzwa iliwa, au ne deya latsiwa. Sha kadja tsuke namna, ze shughuli za Mbeni zindji nikoenda miaka de, kamtsodjo ona pvamari sika nimhelele pvala. Wallah. Ekena tsu i shughuli yo yena tsu ikausa tanga. Ze shughuli za Mbeni nidjao. Nyi unandza, mi umwandzani, mi umstehini. She ze shughuli nidjao pvala mi andza nangaliye eka wadjo kamba fursa pvala, ntsina uhelele mna haramu ipvanu. Wallah, tallah. Sha nguzidjuo pva. Udjufumu wahe no ulaba hahe nguzidjuo. Apvo nge apvo ngamwambiyo ni ukana. Djau bo wa Mbeni. Mbwa inu idjuwa nge fanyo zenu ko zinu pvanu. Yadjuwe nda docteur ze mdzadze ula pvala. Amwambiyo mdrumshe wahe mwana mtukufu docteur Shami nambe mabruku. We mndru aswubiriya ne mwanadamu ola masiku madzima. Hata udjo uza yo bilioni pepvoni. Au kausa wonele baada duniani. Ngau hama nde mdrumshe wa Firauna. Basi, Mnyezi Mngu ngudjo hulipva ndro. Waparo nipara aka ushitaki. E adhabu. O wakati nakamba pvala ola mwanadamu, rahana djadjuwa o widzi no ushenzi. Basi bo wa Mbeni. Mtsibuliye mbwa inu idungu, docteur Shami idu mteza shere namna ila quand même. Namdjuwe mtsanganyize video ne mafoto mwende mwambe ukana. Mwanadamu woyi, nge pvanu kutsuamba ta, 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 ta. E commissariat ngwadjo humrégler. E commissariat ngwadjo humrégler. Katsina mndru pvanu yatso umtini ya problème, yatso ulapviza. Bwe maître Al-Arif, bo Mohamed Shafi, bo nyontsi pia. Amteresani, amtezani shera, tafanya sontsi pia. Nambaliye ze ndrongoo zinu pia, halafu nyi wandru mwonao zinu. Hayina mndru yalisa inyama shi, isho tso mkaushe usiku. Hayina mndru yalisa inyama shi. Eka izo kedjafanyishiha nyioni, docteur Shami, namdjuhe, ba karina udjo ubuliye namna ile. Fundi watru, mwananyasi, watwaniya, shujaa, mstaarabu, ulo na hamu ne ntsi yahatru, ulo pvanu yarisomesa wa ina usiku, hafidhul Qur'an, ustadhuna. Ritsombuliya teresiwe namna ike, mbwa inu, udje idu mteza shere namna inu. Ngaridjo kakana uparo djo mweza daraja, docteur Shami ngudjo mnégligé. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Sha inu mbwa, au inu purunku la ndjiya lilao wana kunu wana, yapvo lo ufungwa ulire mwa mzinga. Eke mbali ya kistaarabu, mwende commissariat, mwende mwonesa, ngamwonao ze bouteille, endo bise ambassade. Ngamwonao inu hadjifungu shao. Ngamwonao hapva hagona, lelo harenge ndrongoo za kijeshi. E mndru woyi ngumenyo, mumbuliya, ngumaki wandru respect, ngutso lapviza wandru pvanu, ngudjo bloquer we compte, hau ya résoudre wa. Eke ndo fanya nditsena ya signalé wa, yende yafungwa hata usiku yadjo ndje roho, au ke pvanu zinu fatiha yaremwazo, yakazwa kifu dingosi, sha kamna udjo bo wa Mbeni mnégligé namna inu, mbwa inu. Maudu ndre, asha pvala kadja djo mwana, sha na mumretsi, na mumretsi. Hayi, kamratsi bo urisi. Baba ne mana rimwandzao ni woyi Mughni, woyi Shamasi, Mngu namrehemu, wa nde maulama u. Sheke mdjaka mtsuko buliye namna inu mfanya waka mtsuko, ngamdjuwa waka mtsuko mala hasa négociateur aliyo bo wa Mbeni. Mimi nono tsi mdjuya, kapvatsi djuwa makana djao, ba tsi mdjuya, tsi mwambiya zo wapvata basi. Na ya lo Komori, sha kamna udjo buliya, docteur, ya, Shami yatso ndo mamba inu tsona maneno namna ila quand même. Kamna udjo buliya namna ila. Apvo nge yapvo, iyo ndiyo nakandza nimwambiyeni pvanu. Mimi ngamwambiyo mabruk. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. Mnyezi Mngu ngudjo ubarikisha bo docteur, yahunike za kheri, yahupve imani, yahupve usubirifu, djo urenge wana wanu, uwaauni, uwasome, ba wo yendo ukada na mdzadze wangu wadjo uka wadjufumu wo, enge wo, endo baki daye ne bwana ola, watsodjo tuha wadjufumu wo dja mbaba hawo. Sha pvo apvasa, nde mdzadze wo yadjo sula sha ukana wana wanu kwana udjuha wedzi, wadjufumu wo hama nde ya djana, nde mdjufumu wo ya djana wo. Wandru wadje watsahe ndazi pvanu, wangale kwa djushinda waparisi, wamtezi kabaya yende yangaliwa, yawambelwa dua. Izo nde mbapvi nakandza nambe pvanu. Hayizo watukufu, yapvo, bi mukhtasar mufid, mujaz, ndo wonesa, bazuki wangu hawaswili, Papachenko, nimwambiyeni ya ukana, karina udjo hamba karitsuenda harumwa voti, wandru wadje wadjuhe baanda ntsu ntsashi, rihundre piya wapviri wende. Eka karitsuhenda, iyo ilazimu wandru wa calculer, eka ngarendao, ilazimu ri calculer, eka karitsuhenda ngarifanyao, eka ngarendao, ngarifanyao. Wendji nidjuwa uka waisa ngwaendao, tsi profiter pvanu nishukuriye Asumani Saadi, pvo yaisa décider uka ngwendo. Neze fikira yamba ngondo yafanye, haizo ya calculer, yatsufanya unafiki, montsi. E ya pvili. Mndru yatsiziye ya ukana wandru watsidji recenser. Ngebidi yo wakomori piya wadjandzihe. Ishele eke maudu ngwandzo wavote watsu wamba ashe. Pvanu wandzo hapva ndo wandru wa Azali basi. Asha kutsi harumwa e fichier électoral. Sha kutsi, kutsi, kutsi. Mwende mwazilwa piya, o wana zidede, ni mbapvi za madese za Azali zidjiundre, edo zandzihwa, zidjo djwa uvoti piya. Eni mndru yambaye, mtsele mwadjandziha, apvo iyo ça va pas, parce que izo ndrongoo za kwabidi kezifanyishiha avant. Eka ridjipanga, wandru wadungu idée za mndru mrahafu ridjo mwamini. Karidja rende hama laba na udo linda ukana rilinde wandru pvondze. Ridjo ukana yentsi ngayidjo ndja mndro kamili. Eka Azali ndo andza subuti yala uzi yafanye bêtise za mada ila. Yapvo, eka iyo ledjo towa Azali, yapvo ngaridjo enda harumwa ze voti. Eka kezina umtowo, sha ngapvo ndrongoo zindru adjizo towa Azali, yapvo ngaridjo uzidunga. Iyo ndiyo rakandza rambi. Sha mndru atsambe katsuenda na pvala hadjipanga, rino mangala ni undre pvo ya recevoir wao hahaya, ya parao. Yapvo, mimi, ntsina parti da mina mndru, ntsina bavu da mina mndru, ntsina ndini. Mimi, wami, ngamdjo djidailia. Pvo mimi, Ikoni na Mitsamihuli, rauliliwa wasaidia Azali, nge juzi. Ndiya dunga. Haina mndru kutsofanya izo yaono maslaha, bahi mi ngamdjo soutenir, e ya subuti ya djipvenu wa yamba ngwendo, eka hanonesa, eka yamba katsuenda, hanonesa eza kweli ya uka tsielewa, bahi mi ngamdjo mdunga, rike karende, no rifanye zindru ashe. Eka ngarendao, ngapvo zidjo fanya mi ngamdjo soutenir, na weka msoutenir, ngamdjo trende soutenir ya subuti yambe za kweli, ya djipvenuwa, watsina unafiki na fenti, bahi nge mimi neka mdji. Izo ndizo nakandza nipvire upande weyao. Nionese mbapvi titi pvanu ya ukana. Eba nde namna inu, eze miliyari, neze miliyari zendao ndizo mdasa. Pvanu eke sisi mashujaa si mawatwani yakedja lazimu mlinde voti, wakati Azali yamwambiani ya ukana, pvale misafara neze miliyari niziangamizao zila, pvala tsika amba zila nda wala umiso pvanu wanda sile rizilipva, ngezi ya dingosi. Wako, nimwambiaoni kwezi watukufu. Kwezi watukufu. Eba ngamlindao hindri. E ngamlindao hindri. Ro unono piya privé au mndru yapvahiziwa sha kapvatsi hata mara iliyo. Eba ngamumlindao hata voti za hindri. Azali, eka wakomori ngwaona akili, Azali wo ilazimu yandje prison sha kedjabidi yandje harumwa kampani. Éternellement. Eka wakomori ngwaona akili ngwandzao ngwa décider, Azali wo ikedjabidi yende harumwa kampani, wo ibidi yandje prison, hawa wo yawarahitswa, yawafunga, yawahibia, ne namna yahuza yentsi, mone, opération Mbushu na izo zontsi pia. Sha we tsi mndru aenda harumwa kampani. E makandida mlo Farantsa pvanu, namdjuhe msihe mwende mwaziya Azali mwambe wenge bidi undje prison, eka ngapvo utsotsoka enda harumwa ze voti, wewe ndo wa mwando utsotsoka udjuwa hwenda, parce que wewe ndo wasisa dzaha. Bo mze Ashirafi, bo Mamadu, bo, nyi wandru mwadunga, bo namdjuhe mse Komori, mwende mwambe ka Azali, wende mndru wabidi undje prison, wawe disqualifié immédiatement. Namdjuhe mwende zanyu, mwende mwambe, au namdjuhe rende rambe Azali, uka wallahi, kutsuenda harumwa voti wewe. Eze twabiya wazirenda bo tsidju pvanu kutsuhenda. Iyo nde ndrongoo yaka ubidi. Sha Azali ngu kontsi bo Fahami wa Said Ibrahima uke yapvo. Wazalwa ni prince. Mna Azali itsodjuwa iho yalaya, yadje yarenge ntsi, yambe kutsuenda harumwa voti wewe bo Fahami bari ngauna nationalité. Eka ngawe na nationalité, ba inge ngawe na 500, sha ohandze ntsi iyo rahana mshenzi uwo. E wandru ya msitehi, e ya mnyaliyani, ya mnyiyani, na msitehi. Sha mi eze ndrongoo naziono misirini, eze ndrongoo naziono mashuhulini, eze ndrongoo naono wanama warendwazo, naona wababa hatru na wadjomba hatru, naone madharau yahe bwana uwo. Ntsina hata wakati ndjoka uleze mfiya ndjo mstehi hata yo bwana uwo. Sha eze mbi, izo ya mlendao nyinyi nde mwa amba pashiya, pashiya ufanya izo wandzao. Nambiye wandru waheze mashuhuli. Nambiye wandru waheze mashuhuli. Mwamba ngamdjao malahoni, sha ngamwangamiyao. Hauka usiku mwenda mfanyo ze shuhuli izo, mrenge vinyo mnika wandru na bange, wadja wahimi ngwatsungo uzina, twabiya mbi na urenda twabiya mbi, yapvo mwezi filme. Ngamnosa wandru mvinyo mkantsi mdo wa filme. E udjoka ufanya ajali kona djuwe ukaye madhambi ya yahundra wapvo ntsi dju yapvo nguwaye. Nambiye wana zidjomba. Wapvao ze nkandu za lasi ne makoti ne ze kofia. Mwende mwado zina, twabiya mbi. Harumwa eze réseaux sociaux. Na utowe zi hawazi mndru ambe mwana wa yapviri pvanu, handjiya pvanu, hatolwa pvanu. Izo twabiya za kishenzi, izo twabiya za kikafiri, izo twabiya za kina haramu. Apvasa tsika Champs-Élysées, tsika hudja, tsika Ethiopian Airlines, Egyptair, tsika yo hata inde directeur yani kendi nini. Basi ngapvo mna bisi, ngapvo bisi kuu. E bisi yo lona terrasse pvo dju. Wanaume, wanu wadjira ndo wanawashe, wapvaya wana silipo, wahime harumwa le bisi wado zina, no djidjusa no djiwamba. O wandru piya ngwa wafilmeo, tsamba, ha. Ari hide ntsi inu pvo watso usadza hapvanu. Wanu waisa wadjira nde wanawashe, wapvaya wana kidoti. Ngwahimao harumwa gari lenda wado basi, karipvadja pvira 2 minutes, trai polisi wazingara apvo. Wallah tallah. Iwarete apvo. Ha. Ibidi mndru apasha gari yatre ceinture yakentsi. Ngamhimao mndru zina mdje mwiye apvo mfe na swina sina djau djau. Piya ware mwalamata. Basi wakantsi hama wandru wakantsi nyuma dju wanyao. Ontsi piya, e midjomba iyo. Na pvo wapvasili wado djusa no djiwamba ukatasi, pari. Ari ce qui est impossible, on le rend possible. Yo nde namna le bisi ilo landzi. Ware mwalamata pvo piya. Ubala bisi wandru wahime wado zina pvo dju. Eni djo yapvo hafu yapvo basi yapvo ilo tsaha madji mwangamiza pare. Ezo ntwabiya za kidjufumu, izo tsi ntsi ya mada inu. Ware mwendi nyo yapvo. Bahi nyenye, ngamnika wandru mvinyo, na mziye mvinyo iyo, pvo mtsodjo shinda mwaitowa, kaya ude madji mnwao. Na mziye randzi pvo la nswiri, pvatsike mndru djo no swa mvinyo, pvo ntsi dju ya untsi huze mvinyo. Kalifani na Chemirine eze nyumba izo ne zibalo ke ngapvo mafundi yapvo. E madjaliko ne mahindini ne ze twarabu, mziye ba ngamwona winde mana mparisa we zitswa ne mihono ya ungulwa. Neze viol izo, nde mvinyo wandru wawo inu wapvo masihu, wontsi yo mazambani no uwo wandru, no wangamize ze mbe ne ze mbuzi, no pvuwa ndo zitswa. Na mziye mvinyo pvo ntsi dju yapvo nele bange. Na mziye mvinyo ne pvo ntsi dju yapvo ngamwona tsa yo wadhubu harumwa madjaliko, wandru madjomba na harumwa baba, ngwadungo uhweza na twabiya mbi wanao waona no wareme ya kotsi. Wotuba pvo hari waone ukana ni mtsodjo zina kindrini yaone haya filme okabala ye msubuti ye mdjufumu, apvo katsidjo na mwanadamu baka entsi yo ngiyo makolombi. Wallahi, entsi ngerisao hata makolombi. Twabiya za kishenzi, za kina haramu ndo waona wentsi yo yapvo. We mdjomba ziya ukana ngamtowo mvinyo na bange usiku wa shuhuli hangu, aidjo ukana djoto. Wa undru apvo udjo na mvinyo hafu yapvo, udjo balele gara djoto rabu ni wadja hafu, apvo ukosione. Ukosione wewe. Apvo nge ilo suala muhimu nakandza nimwambiyeni, ba urisa, mndru asidjo kana mwana hauno twabiya hama nda zila, wadungu wamba ngwa wapvehu vacances. Wamba ngwa wapvehu vacances, mndru atsibale mwana ende yaono twabiya hama nda zila, mndru afikiri kana pvanu we istari, pvanu ye msubuti, na pvala ngamtsu wangamizo wana. Eze réseaux ngezionesao ze twabiya mbi, ne madjimbo yao itsoka ubidi wandru watowa alfadhu za kishenzi, za kitwabiya mbi hama izo kana, titi dai mwana mpasuwe, ske kolela petina, djau djau, izo alfadhu mbi, za umenya. Izo tsi alfadhu za ukazi, ndo twa mzimi, ando do hesa no hesi zina djau. Ba pvanu, zidwari za ba pvanu, unu utungu. Sha ridjo djiwa ngeri ndari mparisa ri mhobo wentsi ngora ntsi yale nayi, ngasi yale ziri baki. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni watukufu. Mwenyezi Mungu ngudjo rinike za kheri, Allahumma amin. Yadjaaliye urandzizo entsi hatru kheri, nguna mnike ya rere, eni urandzizo shari, Mwenyezi Mungu ngudjo mrezeze zasho, o wana, Mwenyezi Mungu yawafikishe emitihani yontsi piya, Mwenyezi Mungu yadjaaliye ikoma haunu. Nguritowo harumwa ze tabu, yaritre harumwa za kheri, yatowe ujinga, yaritre ilmu, yatowe legiza, yaritre harumwa wewu, yatowe dhuluma, yaritre harumwa uadilifu, yatowe unafiki, yaritre harumwa ukweli, yatowe zendza, yaritre harumwa ukura, yatowe zenyora, rike harumwa madji na urahafu, yaritowe harumwa giza, rike na mwenje na nuru, izo ndrongoo izo zontsi piya. Mwenyezi Mungu yaritowe haina taabu, yaritowe harumwa maaswi, yaritowe harumwa shirki, yaritre harumwa akida ya kweli na uaminifu, yaritowe harumwa uzulifu, yaritowe harumwa upvamuo, yaritre harumwa ukinaivu na usubirifu. اللهم آمين. وكل عام وأنتم جميعا بخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.